Azul, azul, ansuf yis-wen, wansuf yis-kent ɣer tedwilt-nneɣ, tadwilt-nwen, tadwilt Micro Ouvert, asawaḍ yelli, iswi n JSK, tajmaɛt n JSK, akken nwulef, nuɣal-d ass-akini, ass-agi n wass 22 cutamber 2020, attan d 9 ɣur-neɣ, imahat ɣur-wen attan d 10, imahat anda nniḍen kter, neɣ qel. Lɛeslama-nwen akken ma tellam, ansuf yis-wen ɣer tedwilt-akini, anda ad d-nawi kra isallen, umbeɛd ad nefk tagnit, ad nefteḥ tagnit anda tzemrem ad d-tawim awal, ula d kenwi ad d-tinim d acu i tettwalim deg wayen d-iḍerrun, ama deg waddal, ladɣa leqdic ilemẓiyen inaddalen n Leqbayel, neɣ la Jeunesse Sportive de Kabylie, s yisem-nneɣ d les supporters-ines, u diɣenni d les observateurs, hein. Nekkini, je suis plus observateur, supporter, ilaq ad t-ǧǧeɣ de côté bac akkenni ad iliɣ équilibré. Donc, ad d-nawit akkagi, ad d-nawit kra isallen ar wanda tessaweḍ leqdic-ines terbaɛt ilemẓiyen inaddalen n Leqbayel, u ad d-nawi diɣenni ɣef iɣeblan nniḍen i d-yettilin dagini ɣur-neɣ, iɣeblan n tudert, d acu i d-iḍerrun, les activités dagini, ma yella kra. Xas akkenni, tineggura-yakini yenqes aṭas deg mi yella waṭṭan-agi n Covid-19, tenqes, yenqes leqdic deg yidles, aṭas n leḥwayeǧ i ineqsen, kulci icudd, yella lxuf n waṭṭan-akini, donc tṣubb l'activité ɣef wayakini, neṭṭef kan akka akkit ciṭuḥ s kra isallen i d-yetteffɣen sya u sya. Donc, ur ẓriɣ ara ma tzemrem ad iyi-d-tinim kan, wid i d-ikecmen Top Chat, lɛeslama-nwen akkit, akken ttwaliɣ dihina. Ma tzemrem ad iyi-d-tinim kan ṣṣut ma yetteffɣen akken iwata ar dinna ɣur-wen. Ma twalam yesɛa kra n uɣbel, axir ad iyi-t-id-tinim tura bac ad t-nseggem uqbel ad nebdu, ad nehḍret wway-gar-aneɣ. Ma neqqel-d ɣer leqdicat i d-yettilin dagini neɣ icudden ɣer, tanemmirt-nwen, tanemmirt i Werda, Alois Majid, Racid Hewwari, nnan 5 sur 5, ṣṣut yettɛeddayen akken iwata, l'image ttwaliɣ-tt, elle est bonne. Donc, wid ara d-yessiwlen surtout s Viber, de préférence ad ssiwlem s l'appel vidéo, bac akken on donne une dimension un peu meilleure, c'est tout, hein. Wama ayen yeɛnan, yebɣa yiwen ad d-yessiwel s téléphone, ad d-yessiwel kan s téléphone, il y a aucun problème. D acu, dans les règles de l'art, nekkni nettqellib des arguments, nettqellib des idées, tiktiwin, akk diɣenni d ṣṣwab kan ara d-nsawi. Donc, nniɣ-awen leqdic yettkemmil, tarbaɛt inaddalen, ilemẓiyen inaddalen n Leqbayel di Mustɣanem, le stage yettkemmil, yetteddu akken iwata, ffɣent-d les images di la page Facebook officielle de la JSK, aṭas les images i d-yeffɣen, i d-ibeggnen belli tarbaɛt txeddem leqdic-is, u asleɣmay amɛiwen n Zelfani, Mass Murad Karouf, ad yili ɛla ḥsab la communication n la JSK, yessuli kra degrés deg winat n les entraînements, deux entraînements, yiwen ṣṣbeḥ wa tameddit, am mi nwala yiwet tteswira, yiwen myurar yeɣli ɣer lqaɛa, yugi ad yekker, neɣ, bon, d aqeṣṣer i yettqeṣṣir d umeddakel-is. C'est pour signifier belli tella une bonne ambiance di terbaɛt la JSK, c'est déjà ça de gagné. Ma tella la bonne ambiance, ayen nniḍen, inchallah, ad d-yernu mbeɛd. Surtout asmi ara yebdu championnat, ma kecmen-d les résultats, dɣa dinna d tuɣalin lɛali la JSK. Mazal aɣbel n Zelfani, asleɣmay Zelfani, mazal-it yebluki Tunes, netta akked Fexri, akked d imyuraren Derraji, akked Altubal, mazal-iten bloquin, donc ur d-iban ara kra s wudem unṣib i la JSK, xas akken i heddren kra, heddrent kra les pages Facebook, ttawint-d uqbel ad d-yeffeɣ quelque chose d'officiel, c'est mauvais, mačči, ur yelli ara i temsal am tikini le scoop. Il n'y a pas de scoop i temsal am tikini. Le scoop, ilaq taqsiṭ le scoop, ad wen-tt-id-ḥkuɣ mbeɛd d acu i d le scoop. Le scoop ur tbennuḍ ara fell-as, mačči ad d-tawiḍ kac ḥaǧa, ad tessefreḍ neɣ ad tsuxmeḍ, c'est pas ça le scoop. Mbeɛd ad t-id-nessefhem abrid nniḍen, mais meḥsub mi ara d-awint kra les pages, neḥseb-itent sérieuses, meɛna lorsqu'ils sont contredits, umbeɛd ad contredin ula d nutni, c'est pas sérieux. Donc ttawint-d, neẓra, elles peuvent avoir de l'influence ɣef les supporters, meɛna il vaut mieux ad tsivitin leḥwayeǧ-akini, ticki d-teffeɣ kac ḥaǧa officielle, partager-itt, c'est pour donner plus de dimension i wayen i d-iḍerrun. C'est tout. Le rôle dans l'immédiat, leḥwayeǧ-akini, c'est ça. Umbeɛd, ma yella le débat, un point de vue, neɣ ayen akka, tinna, il faut ramener des informations. Nniɣ-asen yiwen ubrid, yiwet la page Facebook i d-yekkaten, wten-d akka i la chaîne-akini, semman-as chaîne YouTube Lhawi. Nniɣ-asen, qedcet kra, ruḥet awiwet-d kra les vidéos, awiwet-d kunwi ayen ara d-spartajim, ayen ara d-ttawin wiyiḍ, awiwet-d les vidéos, xedmet les vidéos, composit, xedmet un montage, mais assumez, ilaq ad d-tawim l'information. Donc ur ttezziɣ ara f temsalt-akini, bac kan ad d-iniɣ, pour le moment, rien d'officiel ɣef tuɣalin n Zelfani. La preuve, atan ass-akini, la JSK tessufeɣ-d, amek i s-qqaren, yiwen, une information, anda i d-tenna belli tessuli-d, neɣ tewwi-d l'entraîneur, tura ad awen-t-id-awiɣ dakini, donc, bac ad iɛiwen, akken t-id-yenna Murad Karouf, yenna-ak ilaq yumayen neɣ telt eyyam, mu d-iwwiḍ ara Zelfani, ilaq ad d-nawi win ay iɛiwnen. Donc, anwi i d-wwin d amɛiwen? Wwin-d d Mass Youssef Ɛemmari, iqeddcen comme entraîneur des jeunes, les U15, d netta i d-wwin, donc wwin-t-id ad iɛiwen, ad yili yerza ɣer Mustɣanem bac ad yuxem, ad awen-d-sekneɣ tteswira-ines en direct akkagi, di la page Facebook la JSK i tedda. Donc, d wakini ara iɛiwnen Mass Murad Karouf, donc ad t-iɛiwen di leqdic, axaṭer kulci, ula d Kamal Ɛebdeslam yenna-d belli yeṣɛeb ɣef Murad Karouf, netta yettqabalen akk tilufa, donc ilaq win ara t-iɛiwnen. Donc, voilà, akka d-twalam dakini, d winnat, d Yusef Ɛemmari ara iɛiwnen le staff technique, ad yerzu ɣer, donc ad yili ass-agi yerza ɣer Mustɣanem bac ad d-yekki ar tama n Murad Karouf, akked wid yettɛawanen déjà dinna, deg umkan. D wakini i d principal, ffɣent-d les images, bien sûr, n la JSK ɣef leqdic i d-yettilin dihina, akka am taki d-tettwalim. Donc, xedmen-asen deux séances d'entraînement, yiwet ṣṣbeḥ, tayeḍ tameddit akini. Donc, yessuli la cadence, Mass Murad Karouf, Mass Zelfani akked imyuraren nniḍen, nutni, imyuraren Derraji akked El Ṭubal akked diɣen imɛawnen-ines Faxri, mazal-iten bloquin i Tunes. Nniɣ-awen, xas llan wid i d-yeqqaren belli fkan-asen une autorisation exceptionnelle bac ad d-kecmen di les frontières. Amek ara yeḍru wakini, ur neẓri ara, nekkni, il vaut mieux ad d-nini kan, pour le moment, il n'y a rien d'officiel. Ma yella kra n officiel, ad wen-t-id-nawi, bien sûr. Voilà. D waki kan i nezmer ad t-id-nini akkagi tura. Voilà, yeffeɣ-d lexbar tameddit-agi, yiwen lexbar yesseḥzanen, tewweḍ, leɛfu Rebbi, yiwet temɣart lbaraka, ad tt-yerḥem Rebbi, i s-yettilin i Ɛaziz Ben Ḥemlat, ad tt-yerḥem Rebbi, ad tt-yeǧɛel Rebbi d ajeǧǧ n ṛṛeḥma, wa d-ifk Rebbi ṣṣber i Ben Ḥemlat, Ɛaziz Ben Ḥemlat akked twacult-is merra, nusa-d Rebbi, ad nuɣal ɣer Rebbi, ad ten-nɛezzi, ad sen-d-ifk Rebbi ṣṣber. Voilà, d wikini i yellan comme information, imi ara neqqim, yeɛni, deg waddal mačči ḥaca la JSK i yesɛan iɣeblan, aṭas n trebbuyaɛ nniḍen sɛant aɣbel, sɛant aɣbel, ur ẓriɣ ara, j'ai reçu un message dakini, dqiqa ad d-waliɣ. Voilà. Donc, mbeɛd ad d-uɣaleɣ ɣer temsalt-akini, iceyyeɛ-iyi-d yiwen un message urgent, nniɣ-as ad nuɣal ɣur-s mbeɛd. Donc, nniɣ-awen, tirebbuyaɛ nniḍen sɛant iɣeblan, ad d-nebder, par exemple, Lmuludya n Lezzayer tesɛa aɣbel n Ɛebdelqader Ṣalḥi, agardien-nni yellan dakini la JSK, i taggara sɛan un problème parce que sɛan trois gardiens, anwa ara qualifien, anwa ur ttqualifien ara. Tekker, attan tekker yiwet, amek ara s-nsemmi, yiwet lgirra tamecṭuḥt akkagi, d aɣbel yuqem aṭas, trebbuyaɛ nniḍen sɛant iɣeblan, llant tiyiḍ ur d-yettbin ṣṣut fell-asent, ttheggint en silence neɣ ur ttheggint ara, ur neẓri ara. Faut pas oublier, 20 trebbuyaɛ ara d-yekkin i tilɣuɣa. Mais wi fi d-heddren les journaux, globalement, tesɛam Lmuludya n Lezzayer, JSK, l'USMA, l'Entente de Sétif, voilà, globalement, c'est les grands clubs algériens i fi d-heddren kan, ur yelli ara kac ḥaǧa nniḍen, aṭas n trebbuyaɛ, c'est l'anonymat complet, ur nsell ara walu fell-asent, ama di les télévisions, ama deg wayen nniḍen, l'importance les médias ttaken-tt i trebbuyaɛ timeqqranin i yettwassnen. Voilà, donc, ur neẓri ara tura, nesla kan yiwet terbaɛt, akken walan zemren ad déplacin, zemren ad déplacin avec des autorisations spéciales, yiwet terbaɛt tettxemmim ad texdem un stage à l'étranger, ad tekru l'avion, akken tekra l'avion, tewwi-d daki yiwet, tewwi-d imyurar-ines, pour le stage, ad tekru l'avion bac ad ruḥen ad xedmen un stage à l'étranger. La JSK ur neẓri ara ar wanda yewweḍ leqdic-akini, ma yella, xaṭer yenna-d, teslam-as, Mass Kamal Ɛebdeslam, yenna-d ma yella fetḥent les frontières, bien sûr, ad nexdem le troisième stage, ad t-nexdem à l'étranger, mais pour le moment, il n'y a rien de spécial. Il n'y a rien d'officiel ɣef temsalt-akini, est-ce que ad tt-xedmen neɣ xaṭi? Voilà, d wakini kan i bɣiɣ ad ten-id-awiɣ, ad d-nini kan l'USMA ixedmen une très bonne affaire, tewwi-d Smaɛil Belqasmi, ma ur ɣliṭeɣ ara, Belqasmi akked Ben Xlifa, atnad di l'USMA, présentin-ten-id, donc, présentin-ten-id i les médias, pour le public, donc, kecmen, c'est officiel, dayen, ils sont engagés, c'est de bons joueurs, voilà, c'est une bonne chose. L'USMA, aseggas-agi, yezmer lḥal, elle va taper très fort. Waki, bon, c'est un point de vue, ad t-id-iniɣ akka, parce que walaɣ la manière amek i xeddmen, la manière amek i structuren le club, amek i ttwaliɣ les responsables-nsen, yeɛni amek i d-ttréagin les médias, amek i xeddmen akkit leqdic-nsen, il est vraiment ordonné, l'USMA, elle risque de faire, hein, de faire tilt, akken qqaren s trumit, aseggas-akini, yernu tirebbuyaɛ akk i ttgallant ad awint championnat, Lmuludiya, neɣ l'USMA, neɣ CRB, wama tura CRB, tinna teggaranti, teggaranti le championnat, bah, que le meilleur l'emporte, hein, nekkni diɣen i JSK, neḍmeɛ sin yurar akini i d-wwi, xas d ilemẓiyen, meẓẓiyit, meɛna zemren ad rebḥen, zemren ad xedmen un très bon résultat, yezmer lḥal ad awin championnat, pourquoi pas. D acu kan, akken ur ttwassen ara, u l'équipe n'est pas constituée complètement, c'est dans l'inconnu ara nruḥ. C'est dans l'inconnu, et il y a pas photo akken qqaren, c'est dans l'inconnu. Balak après les matchs amicaux ara d-yeḍrun, dinna ad d-ibin ma yella kra ara yuxmen, ma yella, amek i s-qqaren, ma yella l'équipe akini, les éléments akki d-wwin akini, ṣelḥen neɣ xaṭi, dinna ad bdun ad d-fken l'image n la JSK uzekka amek ara tili avec les nouvelles recrues akini. Voilà, tura ma uɣaleɣ-d kra n yisallen akkagi yemxalafen nniḍen, balak ad d-awiɣ kan, surtout ɣef la session n l'APW ara yilin azekka, acḥal ayakini tasertit am wakken teḥbes cwiya. Donc, l'APW n Tizi Uzzu, normalement, ad texdem une session ordinaire, ad texdem azekka, wass n larebɛa, 23 september 2020, akka tettwalim dakini, ɣef 9:30, di ṣṣala tameqqrant umi qqaren Ɛisat Rabaḥ, s yisem uselway n l'APW-akini, ad t-iṛḥem Ṛebbi, yettwanɣan s leɣder, s ufus n leɣder. Donc, ad d-yili l'adoption du budget supplémentaire 2020, ad d-yili délibération portant sur l'ouverture des crédits, un point de situation sur la rentrée scolaire, universitaire et formation professionnelle, un point de situation sur le Covid-19 et divers, ad hedren akkit ɣef temsal-akini, donc, ara d-yili azekka, c'est une rentrée politique en quelque sorte, xaṭer acḥal ayagi kullec yeḥbes. Donc, voilà, c'est la première activité politique officielle ara d-yili. Ur ẓriɣ wi d-yessawalen, ad nẓer anwi d-yessawalen. Ur ẓriɣ ara anwi d-yessawalen. Allô? Un instant, un instant, il est coupé. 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 Voilà. Un certain Bilal yessawel-d, umbeɛd tikupi la communication, ur ẓriɣ acuɣef. Surfet-iyi, c'est le direct, les aléas du direct. Donc, pour la première fois, d-tuɣal l'activité-akini, l'APW, acḥal ayakini ur tennejmaɛ ara l'APW, azekka ad tennejmaɛ, bla ccek aṭas n tlufa ara d-awin, surtout les questions divers-nni, aṭas n leḥwayeǧ ara d-yilin azekka. Ur neẓri ara diɣen amek ara nnejmaɛen, parce que la salle tiswiɛin tettaččar, donc c'est un problème parfois. Donc avec le Covid, la distanciation de net, amek ara tt-appliquin, ur neẓri ara. Lmuhim, voilà comment ça va Azekka ad nwali, ma nerza ar dihina, ad nwali comment ça va se passer. Asawaḍ ɣur-wen tura, newweḍ-d ar taggara n uyennat-akini. D acu i tettwalim, les préparatifs n la JSK jusqu'à présent, d acu i tettwalim deg-s, amek i tettwalim tamsalt, ar wanda i yessaweḍ leqdic n la JSK, est-ce que vous êtes convaincu, et cetera. Yessawal-d Ǧamal. Azul a Ǧamal. Alo. Azul, lɛeslama. Azul fell-awen a Dda Muḥ. Lɛeslama-k a Ǧamal, amek i tettiliḍ, ça va? Wellah, lḥemdullah, keččini ça va? Ça va, lḥemdullah, amek? Aql-aɣ ça va kan. Ana netta fell-ak. Aba, lɛeslama-k. D acu ara ɣ-d-tiniḍ ass-akini ɣef wayen akka akkit, leqdic-agi txeddem la JSK ussan-agi i Mustɣanem, beɛd Aqbu, d acu i tettwaliḍ deg-s, d acu i tettwaliḍ imyuraren i d-wwin, est-ce que ɛeǧben-ak, est-ce que xaṭi, d acu i tettwaliḍ, asawaḍ ɣur-k? Tura nekkni ad nruḥ n stage ar Bǧaya, xedmen stage bien dinna, qqimen dinna acḥal, 12 n yum neɣ 15 n yum. Yuman-agi ruḥen ar Mestɣanem, ncallah ad préparen bien, ad préparen bien, d ayen i nettmenna nekkni. Nekkni s les supporters nettmenna-yasen ayen yelhan kan i serbaḥ la JSK. Ncallah di Mestɣanem daɣen-nni ad xedmen un bon stage, ad s-tenfeɛ cette équipe, ad s-tenfeɛ les joueurs-agi d-wwin. Ncallah les joueurs-agi d-wwin ad lhun la JSK aseggas-agi, ncallah. D ayen i nettmenna nekkni la JSK, nḥemmel-itt, nettabaɛ-tt. Nekkni s les supporters, xaṭer nekkni la JSK-agi a Dda Muḥ, ad k-d-iniɣ yiwet lḥaǧa, ilaq ad tt-nɛawen s les supporters. Neɣ mačči akka? Ilaq ad tt-nɛawen mliḥ mliḥ s les supporters. Ilaq ad ndukkel les supporters. Ilaq ad ndukkel akk les supporters, ilaq ad ndukkel. Ur semḥasen ara i Facebook neɣ ad semḥsen. Ilaq nekkni la JSK ad tt-nɛawen. Ilaq nekkni ad sen-nefk i la JSK. Mačči d les intérêts, les intérêts, nekkni nḥemmel la JSK, nesruḥ les intérêts, nḥemmel la JSK. C'est un symbole de Kabylie. Nekkni la JSK-agi iruḥ d président-agi ad ixdem. U ncallah la direction-agi, ncallah ad xedmen, ad d-awin les titres, ad xedmen deg ubrid, nekkni ad ten-nɛawen, ad d-awin cwiya, ad d-awin ncallah les sponsors, ad xedmen, nekkni s les supporters ad ten-nɛawen. D ayen i nettmenna nekkni la JSK, nettmenna-yas kan ayen yelhan. U ncallah les gros les supporters la JSK, wa iḥemmel la JSK, mačči la JSK d les intérêts, nekkni nḥemmel la JSK. Nḥemmel les clubs, la JSK, c'est un symbole la Kabylie. Oui. Ma d ruḥ ad nexdem dagi, ulac acu d-iqqimen nekkni siri la Kabylie. Donc nekkni qqin-aɣ la JSK, qqin-aɣ yid-s. Ilaq qqin-aɣ akk la direction, ncallah ad ten-nɛawen. U ncallah nitni daɣen ad xedmen ixedmen-nsen, les supporters ad xedmen ixedmen-nsen. D ayen i nettmenni nekkni la JSK. U ncallah les joueurs-agi d-wwin daɣen, ncallah ad fken plus i la JSK. Absolument, d awal lɛali. Akka Dda Muḥ. Aba, tanemmirt-ik a Ǧamal, merci mi d-tsawleḍ. Tanemmirt-ik, même keččini, yeɛṭik ṣṣeḥḥa, acku txeddmeḍ akkagi, acḥal akka i k-d-nsawel, ur k-id-neṭṭef ara. U ncallah nettmenni-ak un bon courage. Ṣaḥa, rḥem waldik. Merci beaucoup a Ǧamal imi d-tsawleḍ. Merci, ṣaḥa. Aya, bxir axir. Ṣaḥa. Bonjour les supporters de la JSK. Tanemmirt-ik, merci beaucoup mi d-tsawleḍ. Aya, bxir axir. Tanemmirt i Ǧamal i d-issawlen. Ad d-iniɣ kan tanemmirt diɣenni i Ferḥat Kilali. Ttuɣ, j'ai pas, ur régliɣ ara tamacint n wass, ayennat yetteffeɣ-d niqal dakini ar tama-inu, yetteffeɣ-d dakini, dakini. Yetteffeɣ-d niqal 21/9, netta aql-aɣ le 22/9. On est bien en direct, Mass Ferḥat Kilali, ana aql-aɣ en direct, wi bɣan ad d-yekki, yezmer ad d-yekki s ttawil n Viber, de préférence par Viber, ar 07 72 13 88 88, ad d-yawi d acu yettwali la JSK, akka d-yessawel Ǧamal, ad d-tawim ula d kenwi, ad d-tinim ṛṛay-nwen ɣef wayen, ɣef leqdic n la JSK, aheggi-ines i tilɣuɣa n 2020, 2021, amek i tettwalim, ma yella tesɛa ayen l'espoir neɣ zzher bac ad tawi championnat aseggas-agi, neɣ xaṭi, amek i tettwalim akkit timsal, imi ara twalim d acu leqdicat i d-yetteffɣen n la JSK, le renforcement de l'équipe technique, le staff technique, le renforcement de l'équipe, les joueurs, les stages, akkit asawaḍ ɣur-wen ma tebɣam ad d-tekkim yid-neɣ. Voilà. Asawaḍ ɣur-wen. Ttuɣ yiwet lḥaǧa ur tt-id-nniɣ ara, tanemmirt i Naṣer Ayt Uberkan i d-ismektan. Bɣiɣ kan ad wen-id-ṭelbeɣ, ilaq ad txedmem, ad tlaykim ayen l'émission, puisque tettikim-d yid-neɣ, tzemrem, c'est la moindre des choses i tzemrem ad txedmem. Ma tebɣam ad txedmem, ɛla kulli ḥal, voilà, donc, ttwaliɣ un certain Samir, c'est pas la peine ad d-tekkiḍ yid-neɣ a Mass Samir, tura ad ak-d-blokiɣ complètement, ur neḥwaǧ ara timitar-ik ad d-tawiḍ yir lehdur di le Top Chat, voilà. Mačči d amkan-ik, ruḥ anda ara truḥeḍ. Voilà. Ruḥ anda ara truḥeḍ, Samir, un certain Samir, amek i s-qqaren, Samir Boudjelal, ce n'est pas un endroit fait pour vous. Voilà. Allô ? Allô ? Allô, oui, lɛeslama. Yettkupi. Yettkupi, ben, yettkupi, hein. Ça le regarde. Ad yessiwel, mbeɛd ad yekupi. Voilà. Asawaḍ ɣur-wen, ma tebɣam ad d-tawim awal, aql-aɣ srid seg Tizi Uzzu. Aql-aɣ srid, ma tebɣam ad d-tessiwlem, ma tebɣam ad d-tawim ɣef les préparatifs n la JSK, amek i ten-tettwalim, est-ce que iɛǧeb-awen, sur tous les plans, ama di les préparatifs, les entraînements, les stages, ama di les recrutements, ama la gestion générale, ama la communication, la JSK, qui a redémarré, xeddmen, ṣṣḥab la communication, ils informent, il y a des vidéos, il y a des images, il y a des interventions, d lɛali, c'est un bon rythme, ad kemmlen akkagi. J'espère ad izmiren ad kemmlen akkagi, u ad d-fken plus encore, parce qu'il y a des choses, certains aspects, balak mazal ur sɛan ara ttawil bac ad ssiwḍen ɣur-sen, mais ça viendra, inchallah, c'est déjà une avancée, amek i nettwali, amek i xeddmen, ça va, ça avance vraiment bien, voilà. Asawaḍ ɣur-wen, ma tebɣam ad d-tawim awal. Asawaḍ ɣur-wen ar 07 72 13 88 88. Ass-agi, akken twalam, ur d-newwi ara la revue de presse di tṣebḥit-agi-nni, parce que ṭṭfen-aɣ kra n iɣeblan, ur nezmir ara ad tt-nawi. D acu, nxeddem-d un enregistrement mbeɛd, uqbel tadwilt-agi, nhegga-t-id, nenna-yas ad awen-id-nfek d acu d la revue de presse n wass-agi-nni, ma tebɣam ad tt-id-twalim, surfet-iyi dqiqa, ad d-nessalit la revue de presse n wass-agi-nni. Donc, imi d-nella, donc, imi d-nxeddem-d la, s wid yessawalen. Azul, azul, lɛeslama. Iselmak a Dda Muḥ, ça va? Ça va, lḥemdullah, anwa i d-yessawalen? D Salem. Salem, Salem, lɛeslama. Kan s ad tessawaleḍ a Salem? Ha, mwalef ssawaleɣ-ak-d si Nancy, ass-agi ak-d-ssawaleɣ si la région parisienne. Déménagé. Eh ben, lɛeslama, cfiɣ fell-ak akka, mi ilaq ad d-slen wiyaḍ anwa i d-yessawalen. Ma ulac ad s-qqaren d yiwen kan i d-yessawalen, tfehmeḍ? Ah, bien sûr, bien sûr. Xaṭi, non, nniɣ-ak-d, mwalef ssawaleɣ-ak-d si Nancy, tura nniɣ-ak-d déménagé, tsemma aql-i di la région parisienne. Eh ben, très bien, lɛeslama-k. Ça va? Ça va, lḥemdullah. Ah, lḥemdullah. I kenwi? Aql-aɣ, aql-aɣ cwiya, cwiya. Voilà, on se maintient, c'est bon. Voilà. Ah, ya, lḥemdullah. Amek? Bon, nekkini, si je commence, c'est déjà une information apparemment, mazal ur tt-twalaḍ ara, c'est pour les trois joueurs mu d-sawlen di les U20. Oui, oui, oui. Ils étaient sélectionnés. Walaɣ-tt, mi d ayen ttprépariɣ ad lansiɣ. Nwiɣ ad d-uɣaleɣ ɣur-s, bien sûr, hein. Nwiɣ ad d-uɣaleɣ ɣur-s. Voilà, donc. Donc, c'est une question berk n lweqt, ttjériɣ lweqt, parce que il faut gérer un peu le technique, gérer des images, gérer aṭas n leḥwayeǧ, tfehmeḍ amek? C'est pas à la dernière minute, walaɣ-tt, fkan-tt-id, f acḥal i tt-id-fkan, d'ailleurs, même tura i d-teɣli un avis de condoléances i Ben Ḥemlat. Donc, teɣli-d waḥed n ssaɛa yakini i d-teɣli l'information, voilà. Warrac-akini, Oui, oui, juste avant. Voilà. Voilà, juste avant le. Voilà. Ouais, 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 donc voilà, donc on a trois joueurs, donc le gardien-nni i d-wwin si Lmuludya, waqil isem-is Ɛebdellaṭif, neɣ d acu takkenni. Oui. Lɛerfi Ḥudayfa akked d Nacet, le latéral droit i d-ssulin si U19. Oui, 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 absolument. Eh ben, voilà. D lɛali, d lɛali, yeɛni, puisque ah, très bien, très bien d'avoir des internationaux, même si les jeunes, alors, stade des internationaux, kaki, wa ten-tuqmeḍ en équipe, surtout mazal-iten d imecṭaḥ, et tu les mets en équipe première, oui. C'est déjà pas mal, c'est déjà bien. Absolument. Déjà, nekkini tura, je me demande vraiment, xaṭer nesla-d, sliɣ cwiya les interventions, ça fait quelques jours. Surtout, il y a waqila waḥed 3 semaines, l'intervention Karouf de la radio, il a expliqué que les joueurs étaient suivis. Oui. Que les joueurs i d-recrutent, ils étaient suivis. U nekkini ma waliɣ un peu ce qui se fait dans les clubs de première division, je me rends compte que vraiment ur d-qqimen ara les joueurs de la première division. Il y a kan akken kra n les joueurs ay ddewwiren. Oui. Chaque 6 mois, c'est l'équipe pour l'équipe. Eh ben, tura, je commence à être convaincu, ce recrutement-agi i xedmen, c'est beaucoup, c'est balak, tagi d la solution, c'est d'aller créer des nouveaux joueurs ur nessin ara. Oui. Ad truḥeḍ ad ten-id-tawiḍ s ukessar. Tura ma ttwaliɣ yakk le recrutement qui est fait di les clubs, oui. Tura, par exemple, twaruḍ l'USMA, malgré idrimen, malgré kullec, ruḥen-d wwin-d rebɛa mani xemsa n les immigrés. Absolument. Donc, oui, vraiment, il y a pas de joueurs. Le CRB daɣen, ils ont de l'argent, mais ma twaliḍ le recrutement-nsen, il y a pas grand-chose qui était fait. Donc, c'est pour ça, donc, il y a de tura, balak c'était la bonne solution et la bonne politique i texdem la JSK, mais ça reste à confirmer. Ça reste à confirmer sur le terrain. Nekkni d ccek, c'est le doute, nugad le doute, c'est-à-dire, ur neẓri ara, wama, c'est vrai, d'investir dans les jeunes, et ma yella mbeɛd, ça ne marche pas, c'est un problème. C'est pour ça i ɣ-ttxedmeḍ un dosage, cwiya ad d-tawiḍ kra n les joueurs confirmés, kra d les jeunes. C'est comme ça. Nekkini, non. Mačči ad tellansiḍ kullec jeune, umbeɛd azekka ad teḍru une désillusion, tuɛer. Non, mais nekkini, il y a une autre chose qui m'a rassuré. Dès le début, nekkini ur lliɣ ara fehmeɣ comment ils les ont recrutés. Oui. Ur fhimeɣ ara amek, mais lorsque j'ai compris qu'il y a eu un suivi, tsemma, ils les ont suivis, ça va, je me suis rassuré. Xaṭer teẓriḍ di Lezzayer llan kra, c'est les managers qui recrutent, ad iruḥ umanager, ad k-d-yini j'ai tel, tel joueur, tel poste, tel poste, wa s-tessenyiḍ. Donc j'avais peur que d ayen i xedmen, mais mi sliɣ belli l'entraîneur les a suivis, walan-ten deux, trois fois, quatre fois, amek i leɛben, cwiya. Ma twaliḍ tura t'as des joueurs, des internationaux sélectionnés, ça va, ça rassure, ça rassure, labas. Absolument. Oh, juste, daɣen tella un autre point, bɣiɣ ad d-sfehmeɣ, balak widak i ɣ-d-isellen, balak ur fhimen ara. Ils doivent comprendre que Zelfani akked les joueurs-nni, c'est pas de la JSK i iḥekmen ad ten-id-tawin, ur ten-id-tettawi ara. Il faut une autorisation des autorités. Non, iban, iban, bien sûr. Non, xaṭer walaɣ kra les commentaires daki di Top Chat, tura lliɣ ttwaliɣ kra les commentaires, je crois les gens, ils comprennent pas que c'est pas la JSK i iḥekmen deg yiman-is ad ten-id-tawin. Ala, l'USMA, c'est elle a rapatrié les employés-nni, c'est beaucoup plus. Non, mais ad k-id-iniɣ yiwet lḥaǧa nekki. Nekk ad d-iniɣ yiwet lḥaǧa i temsalt-akini. Atan Zelfani, il était là, il était engagé avec la JSK. Netta, les joueurs-nni, et cetera, ils sont engagés daki, de la JSK. Sɛan la résidence, sɛan, ils sont payés, et cetera. Bien sûr. Xẓer lferq gar-asen akked Franck Dumas. Acuɣer Franck Dumas yeqqim i Lezzayer, ur iruḥ ara ar Fransa? Ah, xaṭer, on va pas rentrer dans les affaires personnelles. Franck Dumas, il rentre pas. Il rentre pas en France. Il est engagé, yeqqim dakini, yettraǧu la reprise. C'est autre chose, hein. Pour moi, c'est autre chose, hein. Ayen ur d-ikeččem ara ɣer Fransa, c'est autre chose que ça, mais on va pas parler de la vie privée des gens, mais xaṭi, xaṭi, mačči d taqsiṭ-nni, xaṭi. Xaṭi. Mais là, c'est toute une histoire, ayen ur d-ikeččem ara ɣer Fransa. Non, non, ma kanc menha. Acu? Meḥsub yesɛa un problème dihin, ma kanc menha. Ikeččem, yettruḥ, yettuɣal, yettruḥ, yettuɣal, normal. Mais d acu, netta yeqqim dakini. Yeqqim dakini, il n'a pas quitté son poste malgré le fait il a le Covid. Après, daɣen, tu peux pas, kul yiwen la situation-nni-ines, balak netta, yella netta, non, xaṭer, il faut dire les choses telles qu'elles sont. La, yiwen il est engagé i tmurt, yeqqim dakini, qu'est-ce qu'il a ad iruḥ ar tmurt-is? Il est engagé, il reste, il reste, il reste et il attend. Il attend comme attend tout le monde. Tura ad teḥbes kan dagi. Tanemmirt-ik a Salem. Merci beaucoup. Aya, ṣaḥit. Aya, aya, slama. Voilà, donc c'est vrai. Acuɣer Franck Dumas yeqqim dagi ur iruḥ ara? Ur iruḥ ara Fransa. Yeqqim, yettraǧu, s'il y a une reprise, il est là. S'il n'y a pas de reprise, il est payé, il est chez lui, am dagi, am Fransa, kif kif. Wikini ruḥen merra. Wa iruḥ ar dihin, wa iɣerreb, wa icerreq. Bien sûr, mbeɛd bac ad d-uɣalen, c'est un problème. Eh oui. Donc, d waki d le problème, la différence entre ayennat, moi je leur reproche le fait akini i ruḥen. Umbeɛd ils se retrouvent Mourad Karouf, d netta i yettqabalen timsal. Je suis désolé de le dire, hein. C'est une remarque, tura, voilà. La, c'est mon ami. Azul a Dda Muḥ. Amek i tettiliḍ, ça va? Wellah, ça va, lḥemdulillah. Lḥemdulillah. Amek? Ça va, wellah, ça va. Wellah, akka bɣiɣ ad k-iniɣ, tesɛiḍ lḥeqq awal-agi aneggaru i d-tenniḍ akkagi. Acuɣer i ruḥen? Pourquoi? Acuɣer i ruḥen? C'est vrai, ttuxellaṣen ad qqimen din. Par exemple, dagi di Fransa, les joueurs akk i yellan, des Brésiliens, des, je sais pas, ruḥen-d, dagi qqimen, on sait jamais. On sait jamais, ad tdémarrer championnat. Balak i Tunes, par exemple, ad tini-interdit ad tbujim la reproche, les avions, ad reprendre championnat. Ça fait quatre joueurs. C'est comme ça, hein. Après, ça, voilà, win ixaṭen yeqqim deg uxxam-is. Win ixaṭi, nniɣ-as la différence, ur teɛǧeb-aɣ, nniɣ-as xeẓreɣ tura akkit, bon, akka amek i s-qqaren, anta akken, l'USMA, neɣ anta qui a engagé un nouvel entraîneur, ad sen-nini maɛlic, ils l'ont engagé, ils l'ont rapatrié, wwin-t-id. Mais, imi ara xeẓreɣ CRB, Dumas yeqqim dagi. Il n'a pas bougé. Tandis que nekkni, ffɣen d tarbaɛt. Ay rnu déjà asmi ffɣen, c'est tout un problème bac ffɣen. Dagi a Dda Mu, dagi déjà nekkni nebɣa ad nekcem ar tmurt-nneɣ. Nekkni nebɣa ad nekcem ar tmurt-nneɣ. Neqqim waḥed ccher ur nexdim ara, ça veut dire ccher-nni neqqim, nruḥ ar tmurt-nneɣ, neqqim i tmurt-nneɣ. Voilà, absolument. Ma tiliḍ d axeddam, par exemple, ara wigini, salaire-nsen ttawin-t. Donc, normalement, ma tawiḍ salaire-nni, ilaq ad tmériteḍ, ilaq ad txedmeḍ. Par exemple, dagi ad txedmeḍ un arrêt de maladie, a Dda Muḥ. Ad txedmeḍ un arrêt de maladie dagi di Fransa. La sécurité sociale tellement tettxelliṣ-ik, ad k-tessurveiller. Lukan truḥ ad k-tettaf deg uxxam, truḥeḍ ad tḥewṣeḍ, ad k-tekkes aportion-nni. Ça veut dire, aql-ik teḥyiḍ, ur thelkeḍ ara. Bien sûr, ça veut dire, l'arrêt de maladie-nni ad k-txelleṣ. C'est un congé. Voilà, l'arrêt de maladie-nni ad k-txelleṣ. Voilà, ad k-tceggeɛ surveiller s axxam, ur tettfiqiḍ ara, ur k-teqqar akk, atan iruḥ neɣ win. Ad n-isṭebṭeb s axxam. Voilà, c'est pour la sécurité sociale, vous êtes en arrêt de maladie, anda yella la personne-agi, ulac deg uxxam, ça veut dire, iruḥ ad iḥewwes, dɣa skupin kullec. Donc, c'est ça, normalement, ma tettwaxellaṣeḍ, ilaq ad tiliḍ en place. Normalement, ad tiliḍ en position. Il faut être, tura, ben, yiwen yezmer ad iruḥ, ma yella une urgence, yesɛa une urgence, un décès, neɣ quelque chose, un malade, un grave malade. Voilà, voilà. Maɛlic, c'est normal. Mais ad iruḥ ad yeqqim dihin, ad yettraǧu ad ifak le Covid, ma ifuk ara, ur d-tuɣaleḍ ara. Non, parce que c'est un autre pays. Par exemple, vrai, leqwanen di le pays ɣer wayeḍ, mačči kif kif. Par exemple, soi-disant, Lezzayer akkin dayen nefteḥ kullec, le football ad yuɣal, i Tunes ad s-inin non, nekkni nɣiq les frontières, interdit ad teffɣeḍ, interdit ad tkecmeḍ. Après, amek ad xedmen, après, amek ad xedmen les clubs n Lezzayer? Donc, ay teqra dagi les clubs, nekkini, akk les joueurs, ttwaliɣ-ten di les plateaux dagi di Fransa. Ulac wi iruḥen ar tmurt-is, llan les Brésiliens, llan les Argentins, llan les Européens et tout. Mais qqimen dagi ttraǧun parce que ttuxellaṣen. Ma bɣan ad teqqimen ɣef ukersi. Lmuhim, comme par exemple dagi dans les sociétés, ad k-inin ur nesɛi ara lxedma, ad truḥeḍ ad teqqimeḍ di le dépôt, ad teqqimeḍ, axaṭer nettxelliṣ-ik, ad teqqimeḍ ɣef ukersi, ma neḥwaǧ-ik ad k-nessexdem, neɣ maca ad teqqimeḍ. Pourvu akken ttwali gar wallen, axaṭer nettxelliṣ-ik. Dagi, les sociétés, c'est comme ça. Par exemple, ad k-inin atan lxedma dagi, azekka, par exemple, neḥwaǧ un groupe, mais le groupe, le deuxième groupe, ad iruḥ quand même, ad yeqqim dagi, ad t-nwali, parce que ad t-nxelleṣ. Yettwaxelleṣ. Donc, ad yeqqim i le dépôt, ad yeswa lqahwa-ines, ad yeqqim, ma neḥwaǧ-it ad iruḥ, ma neḥwaǧ ara ad yeqqim, arma d tameddit ad yekcem s axxam-is. Non, normalement, c'est comme ça. Tesɛiḍ lḥeqq dagi, akka. Tura, non, tura, s'il y a une raison, maɛlic ad aɣ-tt-id-inin, mais il faut que ce soit, ad tt-nẓer, acuɣef i ruḥen qqimen dihin, ayen ur ttɣiman ara dagi. Acuɣer win nniḍen ur yeffiɣ ara? Isem-is l'Africain. Dumas ur yeffiɣ ara, yeqqim dagi. Jamais iruḥ ara. Widak qerben, ça veut dire, puisque qerben, ttaḍnen-as nekkni neqreb ad nruḥ, mais puisque qerben, ilaq ad d-uɣalen. Oui. Tagi, par exemple, puisque qerben, ilaq ad d-uɣalen. Bon, et voilà. Façon, i yeẓran d win yewten d win yettewten, i yeẓran. Fut kan awal. Mais c'est pas normal. C'est une observation que je fais. Ça ne veut pas dire que j'ai raison, hein. Ça ne veut pas dire que j'ai raison. Ouais, ouais. J'ai fait une observation. Pourquoi Franck Dumas, il est resté pendant le Covid, tout ce qui s'est passé, il est resté ici, alors que les autres, ils sont partis chez eux à l'étranger. C'est pas normal. Je trouve ça anormal. Ad t-id-iniɣ s trumit bac ad t-id-fehmen mliḥ wid ur d-ifehmen ara. Voilà. Mais normalement, yernu a Dda Muḥ, nekkini d acu fhimeɣ ara, normalement la Tunisie, les frontières llint, yezmer meḥsub-ik bnadem ad d-ikcem s la voiture, pourvu ur d-yettɛeddi ara par l'aéroport neɣ lḥaǧa, normalement yezmer ad d-kecmen les joueurs-nni yellan dinna. Am l'entraîneur neɣ, voilà, déjà JSK truḥ par bus ar Tunes. Rajid kan, bɣiɣ ad as-xedmeɣ i kra, walaɣ dihin Salem, walaɣ Ɛebdelqader, walaɣ anwa nniḍen, qui mêle la vie de famille à cette question. Non, non, je suis pas d'accord. S'il vous plaît, ḥebsut l'argument-nni d-tettakem akkenni, il est inacceptable. Ma ur tebɣam ara ad ken-blokiɣ, il vaut mieux ad tḥebsem ayen-nni, les explications-nni qui n'ont aucune signification professionnelle. Yiwen c'est un professionnel, iruḥ-d ar dakini, ixaq neɣ ur ixaq ara, tuḥwaǧ-it la JSK ad yeqqim dakini. Même la conduite, ah oui, bien sûr, par téléphone, par un programme, ad s-tefkeḍ ayen, il peut superviser. Yettwaxellaṣ yiwen, il doit superviser, ad yeqqim da. Win yettxiqen, yeqqim di tmurt-is. Ur d-yettruḥ ara voilà, voilà. Même nekkni a Dda Muḥ, qqareɣ akkenni bɣiɣ ad nruḥ ɣer tmurt-iw, mais ur zmireɣ ara ad nruḥ. Parce que lukan ad nruḥ, ad akkenni ad tdéclencher, ur zmireɣ ad d-uɣaleɣ. Twalaḍ am uqcic-nni i d-yessawalen akkenni, i yebloki dinna deg Uqbu. Oui. Voilà, ad tafeḍ tura meskin, yebloki, ad tafeḍ surtout ma d akka i yeǧǧa tawacult-is, lxedma-ines, yebloki. Mais par contre, meḥsub les joueurs, un joueur de foot, yesɛa un salaire, normalement ad yeqqim, ad naz-d l'équipe-ines ad teqqim dagi, ad yeqqim. Yesɛa, voilà, sɛan les hôtels, sɛan yernu tura la résidence i yellan. Oui. Donc, tewwi-yasen-d ad qqimen dinna, ass azekka teḥwaǧ-iten l'équipe, ad démarrin direct di l'équipe. Ur ttraǧun ara ad fetḥent les frontières neɣ wihin neɣ wagini. Absolument. Bon, enfin, k-ǧǧeɣ, tanemmirt-ik a Ɛli. Merci mi d-tessawleḍ. Aya, ɛla xir. Akka, ṣaḥa, sslam d ameqqran. Uqbel ad truḥeḍ, ẓer d acu i d-yenna yiwen dagi, yenna-d, MOA, i d-yestenya dinna. Yenna-d, Juma est resté à Tizi Ouzou, ula netta ixaq ara ad iruḥ ar imawlan-is. Ha? Juma ireste dinna Tizi Ouzou, llan aṭas les joueurs i yeqqimen, qqareɣ dagi di l'Europe, ulac akk les joueurs i yedéplacin di le problème-agi. Absolument. Qqimen merra jusqu'à les vacances. Après, ma yella yettwaxelleṣ, il est là, il est payé, il reste sur place. Yettwaxelleṣ, am akka i k-d-nniɣ, am akka i k-d-nniɣ, parce que tura, efk-iyi-d l'autorisation, efk-iyi-d ayen, qqim dagi, tu restes. Tura ma yewwi-k ccɣel, non, dagini. Maɛlic, ça s'explique, mais sinon tu restes sur place. Et ils sont bien payés. Non, dagini, c'est pour ça, là, ṣṣeḥ, kini déjà, acḥal i ttxemmimeɣ, nniɣ-as, acuɣer i ruḥen wigini, les joueurs-agi, neɣ l'entraîneur, ami tewwiḍ awal-agi, nniɣ-as, lɛar d asiwleɣ a Dda Muḥend. Awal-agi, parce que acḥal-agi ddur di mux-iw, pourquoi i ruḥen les joueurs-agi, neɣ i iruḥ l'entraîneur-agi? Pourquoi? Axaṭer parce que lukan, semmeḥ-iyi tura, Dda Muḥ, la JSK sentini, pendant que ayen akk tleɛbem ar et tout ça, ur ken-nettxelliṣ ara, sini non. Acuɣer mi ar tmurt-ik les vacances truḥeḍ, mi d le salaire ay d-tiniḍ non. Neɣ akken i ak-diminuiɣ, neɣ sentini xaṭi. Acuɣer ticki d acu-agi xaṭi, ticki d ḥaǧa isaɛden ajwar-nni, neɣ isaɛden ay beɛḍ nniḍen. D'accord. Mais ticki d ayen ay isaɛden le club, par exemple, le club, ad sen-tini, voilà, nehḍer i tjumɛina, ad sen-nini, voilà, pendant Covid-agi, avec la crise et tout ça, ad diminuer le salaire, ad sen-nini, non, jamais, hein. Diminuer xaṭi, yettmal lǧib-nsen ur tettnajaɛeḍ ara, ad xedmen akken i sen-yehwa. Tanemmirt a Ɛli, tanemmirt. Ṣaḥit a Dda Muḥ, aya, bslama. Aya, bqa ɛla xir, ṣaḥa. Aya, bslama. Bɣiɣ kan ad d-rreɣ i winat akken Salem u Dda Ɛmara akked Yuba Ɛebdellah, c'est pas que je vous bloque. Vous mêlez les affaires personnelles à un problème, à un débat public, ayen ad d-tettadrem isem tmeṭṭut, et cetera, tmeṭṭut n bawen. Non, non, nekk, poser la question sur le plan professionnel. Sur le plan professionnel, amek, c'est pas normal. Ouais. Alors, un instant, un instant. Ah, je suis désolé, le Viber-inu, yugi ad yelḥu mliḥ. Ẓriɣ ara ma yeṭṭef-d neɣ xaṭi. Wala ma ẓriɣ ma yeṭṭef-d le Viber. Oui, oui, yeṭṭef-d. Allô, tkupiḍ. Ad tkupiḍ. Allô. Azul fell-awen. Azul, lɛeslama. Xir a Dda Muḥend. Axir, anwa i d-yessawalen lɛeslama? Ɛebderreḥman si Lpari. Ɛebderreḥman si Lpari, lɛeslama-k a Ɛebderreḥman, ça va? Akka islem Rebbi, ça va, i kunwi, labas? Ça va, lḥemdullah. D acu ara ɣ-d-tiniḍ? Lḥemdullah, akka. Dɣa sliɣ ak theddreḍ, acuɣer i iruḥ Zelfani, acuɣer i iruḥ wihina, donc je t'ai appelé, yak. Non. Ilaq tenniḍ daɣen acuɣer i iruḥ win n Sṭif. Win n Sṭif daɣen iruḥ. Acuɣef ara ruḥen? Acuɣer ara ruḥen? Parce que même dayi le Real Madrid, il y a des joueurs i iruḥen ar tmura-nsen. Mais zemren ad d-uɣalen rapidement, qqlen-d. Parce que dayini, ils ont démarré rapidement. Deg tmurt-nneɣ ar tura ur tefra ara. Ma d uraren, ur tturaren ara. Mais ḥwaǧen-ten tura, ḥwaǧen-ten leurs équipes, ils sont bloqués un peu partout. Acuɣef ur qqimen ara? Acuɣef ur qqimen ara? Parce que leur famille, netta, oui, teqqar-d Dumas, yesɛa tameṭṭut-is dayi. Samḥ-iyi tura, samḥ-iyi. Rǧu ad d-hedṛeɣ. Samḥ-iyi, ad k-d-hedṛeɣ tura. Acuɣer ur k-d-qqareɣ? Ad k-d-hedṛeɣ. Mais ad k-id-rreɣ nekki la question que j'ai posée. Tura ad iyi-d-tiniḍ. Poser la question, il faut. Eǧǧ-iyi ad k-id-rreɣ. Ad k-id-rreɣ. Eǧǧ-iyi ad k-id-iniɣ. Non, mais eǧǧ-iyi ad k-id-sfehmeɣ amek acuɣer. Dumas, il a tafamilt-is attan da. Il a sa famille dayi. Widak i sɛan dderya, am les joueurs, am l'entraîneur, sɛan dderya. I umbeɛd? Allô? Ihi, umbeɛd? Sɛan dderya, automatiquement, 7 mois neɣ 6 mois, tiɣimit ara qqimen, ça a duré, ad iruḥ ar tmurt-is. C'est automatique. C'est tout le monde qui... Mais c'est pas normal. Ah oui. Arrête, arrête, arrête. C'est pas normal. Yiwen t'engagiḍ. Yiwen t'engagiḍ bac ad yexdem yid-k dakini. Ad d-yawi tawacult-is ar dakini. Ḥsab tarbaɛt ur tettṛaǧu ara ad icudd ar la famille-ines dihna. Ad d-tawi tawacult-is ma yella theyyaḍ-as-d akk tous les nécessaires n daglas i netta. Ah, bah, tura teẓriḍ kečč ma sehlen-as daki neɣ ur sehlen ara. Imi tettdafaɛeḍ l'indéfendable. Ils sont payés, ils sont engagés pour faire un travail. Sur une année, sur 2 années, sur une année, من غير les périodes des vacances, lweqt n lxedma, il reste ici. Ur yettbuǧi ara. Ma yebɣa, ur xeddmen ara a Dda Muḥend. Ils étaient, ur xeddmen ara. Ḥebsen akk. Tout le monde a arrêté le travail. Non, xeddmen. Ur xeddmen ara. L'entraînement en individuel, ils vont les suivre en individuel. Non, zemren ad t-suivent, c'est interdit. C'est interdit. Mais zemren ad ten-tebɛen en individuel. Ah, lḥukuma ttabaɛen-ten, nuni ttabaɛen-ten sur le téléphone, heddren-asen, ttaken-asen akken i yella akken dayini, sliɣ-as-d ar widak akken deg Fransa, parce que widak iruḥen en Brésil, iruḥen ar Brésil, c'est très loin, les familles-nsen merra deg Lpari ttɛicen, akk-nsen, am tmeṭṭut-is, am arraw-is, am baba-s, am yemma-s, la majorité ttɛicen da, yid-sen. Ur ruḥen ara. Mais anda nayeḍ, les autres équipes, ad ddmeḍ Barça, ad ddmeḍ le Real Madrid, ad ddmeḍ Liverpool, ad ddmeḍ wid i yesɛan armawsen, ruḥen. C'est après d-qqlen. Qqlen-d, asmi slan ad qqlen, ma seflan, qqlen-d. Mais tezmer, non, mačči d défendre-t-id, mais c'est juste, mačči ur ttdéfendre ara yiwen nekkini, c'est d lqanun. Aql-aɣ akk d ayini. Aql-aɣ deg Fransa, d ixeddamen, mais fkan-ak-d ccher, fkan 2 mois, la wid i iruḥen ar tmura-nsen. Imi k-iqqar tura wida, axaṭer entre, win i k-d-iqqar la sécurité sociale, entre un arrêt de travail, maladie, maladie, fkan-ak un arrêt de travail, win qui est contrôlé par la sécurité sociale, c'est autre chose. Entre ayen i d-tefka lḥukuma, le chômage partiel, c'est autre chose. Ur yessexlaṭ ara ssid-nni. Xaṭer ma akken la sécurité sociale, c'est normal. Aql-aɣ tura nessen lɛibad dayini, ffɣen invalidité, kksen-aɣ-ten deg tmurt iblisin, deg tmurt. Ur sfaqen ara, iffeɣ invalidité dayini. Yesɛa une invalidité de 80% dayi. Yernu mazal-it d axeddam akka aya. D acu yesɛa le droit ad yexdem, nombre d'heures-nni, ixeddem juste, mais tura, puisque tura ttaken, ils ont, ilaq ad kecmen, c'est-à-dire tura ilaq ad as-fken l'autorisation, c'est l'État, entre le gouvernement et le gouvernement, am widak yellan da, am widak yellan dinna, lɛibad, par exemple, il y a des, fawal, ad yili Tunsi dayi, ad s-fken autorisation, ad s-fken autorisation, ad yekcem. Win yellan dinna, ad s-fken autorisation, ad yekcem. Surtout nekkni, Tunes, Tunes Lezzayer, d acu, yiwen wass ad tkecmeḍ s ṭumubil. C'est pas la peine akk l'avion, on n'a pas besoin d'avion. Ad s-fken kan l'autorisation, le ministre des Affaires étrangères, ad s-d-yefk l'autorisation avec le ministre des Affaires étrangères n dinna, d Mranjin, ad s-d-fken l'autorisation ad tkecmeḍ s ṭumubil. Ur sɛan ara même pas cciɛa n ṭumubil, yezmer ad t-id-yawi yiwen ama la frontière, wayeḍ ad d-kecmen ad t-id-yerr. Tanemmirt-ik. Tanemmirt-ik. Ur tettḥibbiḍ ara, ur tettḥibbiḍ ara kečč waqila ihedder ṣṣeḥ. Non. A Dda Muḥend, ur ttezziɣ ara, fehmeɣ, non, non, fehmeɣ-k mliḥ. Ur tettḥibbiḍ ara ṣṣeḥ. Et pourtant, ttsuiviɣ-k mliḥ nekkini, hein. Allez, bqa ɛla xir. Bqa ɛla xir. Allah yeshel, aya. Ruḥ, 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 ruḥ. Thedreḍ mi teɛyiḍ, umbeɛd nenna-d, tenniḍ-d, nniɣ-d, xlaṣ, ǧǧiɣ-k thedreḍ, tuxmeḍ, dayen, il faut passer à autre chose. Voilà. Voilà. Yekteb-d hna winnat, yenna-yak acu ɣef Juma yeqqim dakini. Ah, Juma diɣenni, netta ur yesɛi ara imawlan bac ad yuɣal ɣur-sen. Il faut dire les choses telles qu'elles sont. Ad yili yiwen, Franck Dumas yeqqim, nekkini da i ttwaliɣ. Franck Dumas yeqqim dakini. Quelle que soit l'explication, il fait son travail, il attend, il attend. Tura ma d les vacances ad iruḥ, d lḥeqq-is, amer llant, fetḥent les frontières, le week-end ma yebɣa ad iruḥ neɣ ticki ur ixeddem ara, yezmer ad iruḥ avec l'autorisation de la direction, sinon il reste. Hada aya. Donc, voilà, il faut dire les choses telles qu'elles sont. Azul. Allô. Azul, lɛeslama. Azul a Dda Muḥ Saɛid. Lɛeslama, kan wi d-yessawalen? Mehdi Sidi Ɛisa. Mehdi Sidi Ɛisa, lɛeslama-k a Mehdi, ça va? Allah yesselmek, ça va Dda Muḥ Saɛid, ça va, lḥemdulillah. Atan iruḥ-d yiwen yehder am mi yeɛya, yenna-d ayen yebɣa, yenna-d ur ḥemmleɣ ara ṣṣeḥ. Ilaq ad d-iniɣ ayen yebɣa netta, neɣ ma ulac ur ḥemmleɣ ara ṣṣeḥ. Ah, mačči akka, non. Voilà. A Dda Muḥ. Ad iruḥ, ad d-isegri s yir awal, parce que il m'accuse. Non, non. Akkagi kini, ur d-qqareɣ ara ṣṣeḥ. Nniɣ-as, j'ai fait une observation. Franck Dumas ata dakini. Acu ɣef wiyiḍ iruḥen? Acu ɣef ur qqimen ara dakini? Déjà, nekkini bɣiɣ ad d-hedreɣ ɣef le sujet-agi a Dda Muḥ Saɛid. Normalement, Zelfani ur yettruḥu ara la Tunisie. Normalement, ad yeqqim dagi, parce que netta déjà, asmi yella ixeddem dagi, il n'a pas coaché l'équipe. C'est une occasion, anida yessen le groupe bien comme il faut. Absolument. Xir ma iruḥ ar Tunes. En plus, la Tunisie et l'Algérie, c'est presque le même pays. Oui. Il n'est pas dépaysé. Ad yeqqim dagi, ad iwali le groupe de plus en plus. Atan, il vit en groupe, c'est mieux. Ad yissin l'équipe-nni, bien. Bac ad d-ikcem en force, parce que atan la JSK tura texdem deux stages bla l'entraîneur en chef. Donc, on peut dire que les deux stages, quelque part, ils sont ratés. Absolument. Dumas atan ur iruḥ ara. Yeqqim dagi, il a profité bac ad ixdem mɛa le groupe daɣen. Absolument. Les joueurs-nni. Aql-ik txedmeḍ deux stages sans les joueurs-agi. On peut dire quelque part, c'est des joueurs clés. Ṭubal akked Derradji akked Boulahia. Absolument. Il faut, c'est des professionnels, il fallait pas qu'ils partent. Oui. Aṭas n les joueurs i d nettwali dans les clubs, nsen ur ruḥen ara. Qqimen. Absolument. Aql-aɣ akkagi tura nettwali le stage-agi bla l'entraîneur en chef, là, quelque part, cwiya kan. Tura, ma yella tḍelqeḍ-asen ad ruḥen, ilaq ad tesɛiḍ les moyens, oui, la politique de l'axer, ad ten-id-tawiḍ. Ma teḥwaǧeḍ, ma yebdu le stage. À la veille du stage, tu te débrouilles, ad ten-id-tawiḍ, neɣ ala? Absolument. Ma teǧǧiḍ-ten kan akkagi, nekkini, je suis pas d'accord. Absolument. De toutes les façons, nekk ssawleɣ-d ɣef wannect-agi beaucoup plus. Eh ben, ṣaḥa, merci. Oh. Merci pour ta contribution. Yeɛṭik ṣṣeḥḥa, u ǧǧiɣ-ak lehna. Merci, Ibrahim. Merci, ǧǧiɣ-ak lehna. Et comme d'habitude, toujours, visca Barça, visca JSK. Tanemmirt-ik. Merci beaucoup. Ṣaḥit a Muḥ Saɛid, ṣaḥit, ṣaḥit. Voilà, nettkemmil, asawaḍ ɣur-wen, ma tebɣam ad d-tawim awal, ruḥeɣ niqal ad wen-d-awiɣ la revue de presse, ur ẓriɣ ara ma yella wi bɣan ad d-yessiwel nniḍen. D acu kan, ma mxalafeɣ d yiwen, c'est pas raison, yiwen ay d-yetbeɛ yir awal. Xaṭi a rrbeḥ. Allô? Allô? Allô, asalamu a Dda Muḥ. Allô, lɛeslama. Lɛeslama a Dda Muḥ, ça va? Ça va, aniwa? Muḥend, Muḥend di Kanada. Muḥend di Kanada, lɛeslama-k a Muḥend. Ça va, yella kra n ujdid? Ça va, wallah, labas, lḥemdullah. Sawleɣ-ak-id kan ɣef, en fait, ɣef le sujet-agi, ɣef le point-agi d-tewwiḍ akka tura. Oui, oui. Concernant, et moi, nekkini, ṛṛay-iw dagi, c'est que c'est une situation exceptionnelle. Donc, ils s'attendaient pas à ça. Belli ad ffɣen ur ttuɣalen ara, nekkni, ulac anwa i tt-iruǧan tagi. Ça, c'est juste un avis, hein. Et puis, le deuxième point, c'est que voilà, comme quoi l'entraîneur n Sṭif, il a eu une autorisation bac ad yekcem ar Lezzayer. Or que les joueurs, isem-is l'entraîneur-agi n JSK, ur d-yewwi ara l'autorisation, ur s-fkin ara l'autorisation ad yekcem. C'est juste un point d'interrogation. En tous les cas, c'est vrai, c'est un échec pour l'administration, le fait que serrḥen-asen yakk wid iruḥen, ça c'est clair. Mais sauf que on peut d'ailleurs se mettre à leur place, le fait que c'est une situation exceptionnelle, le Covid, ulac anwa i t-iruǧan wagi. Oui. Donc c'est pour ça i bloquin de l'extérieur. Mais sauf que tura, nekkini, la question que je me pose. A Muḥend, a Muḥend, a Muḥend. Keččini ad tili une société ad k-t'engager, akka, ad k-tettxelliṣ. Une société ad k-t'engager, ad k-tettxelliṣ. Dans un autre pays, akka. Umbeɛd, ils continuent à te payer, normalement, hein, jusqu'à preuve du contraire, ils sont payés même s'ils ne sont pas ici, à moins qu'elles se demandent peut-être ad ten-xellṣen moins, neɣ je ne sais pas, puisque ruḥen. De toute façon, il y aura un problème de ce genre, hein, zdat, nekk je m'attends ad d-yeḍru wayakini, ad d-yeḍru wayakini. Ils ont raté les stages akini, keččini truḥeḍ ad txedmeḍ di tmurt akini. Ah, tu prends tes bagages, tu viens, tu es engagé, xlaṣ, ad truḥeḍ ad akini. Mačči melmi premier écrou, ad as-tiniḍ ad ruḥeɣ ad ḥewseɣ ɣer tmurt-iw. Akka xedmen akka, oui, c'est ça, ça c'est sûr. Mačči ḥaca Zelfani, yella wiyaḍ, yella Kouki, yella wayeḍ. Exactement. Bon, llan wid yewwin les autorisations neɣ ur wwin ara, neɣ toujours est-il, justement, le pourquoi. Toujours est-il que c'est un problème. Acuɣef ara ruḥen? Ad rjun akken rjan akk yimdanen, ad confinin akken confinin yimdanen, en même temps, ils peuvent travailler discrètement avec les joueurs. Ils sont là, ils peuvent donner des directives dakini, ils peuvent aider, faire aṭas n leḥwayeǧ. D wagi i d-nniɣ. Nniɣ-asen nekkini, je trouve anormal. Oui, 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 nekk fehmeɣ-k-id. Anormal, oui, c'est des professionnels. Aql-aɣ exact, aql-aɣ nekkni deg-s a Dda Muḥ tura, nekkni normalement nruḥ ar tmurt, mi ur nruḥ ara parce que ça risque ad nbloki dinna. Et voilà, tessneḍ winat Meḥmud. Meḥmud yessawel-aɣ-d di Kanada, meskin, acḥal ayagi yebloki dakini. Mi netta iruḥ-d uqbel le Covid dakini, iruḥ-d pour quelques jours, yeṭṭef-it le Covid, yeḥbes. Voilà. Ah oui, oui, voilà, c'est ça, c'est ça. Mais c'est que moi je me demande, acuɣer l'autorisation pour l'entraîneur n Sṭif, c'est ça le. C'est pas la peine d'insister ɣef lḥaǧa-yakini. Ad d-uqem, non, tura ẓriɣ nekkini, walaɣ à peu près amek ar wanda tebɣiḍ ad tawiḍ le sujet. Ah, ok. Non, non, xaṭi, ur nkeččem ara takini. Wakka ad tt-id-fken les responsables de la JSK, ma bɣan, ils veulent s'exprimer sur la question. Ah, d'accord. Voilà. Tanemmirt-ik. Ok. Donc, il y a une raison. Ok. Saḥit a Dda Muḥ. Tanemmirt, ɛla xir. Fi laman, bonne soirée. Bonne soirée. Aya, ɛla xir. Tura, lweswas, aṭas i yesɛan lweswas. Aṭas i yesɛan lweswas. Tura kečči ad tdemandiḍ une autorisation ad tesrajuḍ. Balak il y a des choses qui empêchent ça. Il y a une réglementation, il y a des lois, il y a un gar-aneɣ d tmura nniḍen. Ass-a ad demandiḍ l'autorisation, ima ahat d anda nniḍen i yellan. Allô? Allô? Allô, oui. Mselxir a Dda Muḥ. Mselxir, lɛeslama. Ɛeslama a Dda Muḥ, Nurdin si Paris. Lɛeslama-k a Nurdin, ça va? Tessawleḍ déjà, neɣ xaṭi a Nurdin? Ur ssawleɣ ara ass-agi a Dda Muḥ. Non, j'ai confondu avec un autre numéro. Lɛeslama-k a Nurdin, ça va? Xas ur ttẓallaɣ ara, mais ur ttgallaɣ ara. Ruḥ. Maɛlic, maɛlic a Nurdin, lɛeslama-k. Lɛeslama-k. Ass-a kan dawa. Amek? Comme d'habitude, ttakeɣ cwiya ṛṛay-iw akka gma tella une émission. Oui. Akka, ass-agi tewweḍ asujet-agi n Zelfani, i iruḥen ar tmurt-is. Acu ara k-iniɣ a Dda Muḥend, wellah, ar axir taswiɛt tewɛer. Oui. Je sais que JSK tettxelliṣ-it. Tura iɛedda unebdu. Tura chaque entraîneur il a des obligations et des devoirs. Tewweḍ unebdu. Atan d kečč a Dda Muḥend, ad truḥeḍ yewweḍ unebdu, azɣal, il a des vacances. Tura, après, ɣli-d lehlak-nni i yeḍran akk acu ara nettwali ass-agi, iruḥ ar tmurt-is. I tura ssid-agi i d-wwin JSK. Alors, j'ai toujours défendu la direction, j'ai toujours défendu, comment dirais-je, la politique de notre club. Mais là, ass am ass-agi, tura aql-aɣ ad nruḥ à la CAF. Atan ar ass-agi, ur ẓriɣ ara ma yesɛa diplôme-agi, ad ɣ-t-id-sfehmen. Oui. Ma yesɛa diplôme-agi, argaz-agi, ad nettarǧu. Akaruf meskin, il est en train de cravacher. Il a cravaché pendant 15 jours à Akbou. Il est en train de cravacher à Mostaganem en ce moment. Ya xuya. Tura, nekk acu ad tarǧuɣ deg lɛebd, nekkini ki par visiophone, par téléphone, par ḥaǧa. Argaz-agi, aql-aɣ ur neẓri ara ma yesɛa la CAF, s-qqareɣ, smeḥ-iyi, ur kecmeɣ ara iman-iw, ur kecmeɣ ara iman-iw, mais vraiment, moi, c'est un supporter, je dois mon avis. Oui, oui. Nekkni, i tura, argaz iruḥ ar tmurt-is. Iruḥ ar tmurt-is, ad nettarǧu ma ad d-iruḥ. Est-ce que tura atan iruḥ, atan llit les frontières, ikcem-d. Est-ce que yesɛa diplôme-agi tura, ay entraîner les clubs-agi? Non, tura wakini c'est une autre question. Tura wakini nesteqsa-d. Déjà, voilà, c'est une autre question. Voilà, nekcem deg débat dans un autre débat, smeḥ-iyi. Non, mais meḥsub, nekkini steɣrebeɣ, nniɣ-as yiwen il est engagé, bien payé, yemsefham, il a un contrat. Tout à fait. Il reste ici, ayen akka ara truḥeḍ? Tura, ṛṛwaḥ-agi, amek iruḥ, akken iruḥ, akken iruḥ ara d-yuɣal. Iruḥ, c'est tout. C'est tout, je n'arrive pas, je suis pas convaincu. Acu ɣef yiwen ad iruḥ, tura taqsiṭ-nni, la licence CAF A, neɣ ayen, c'est autre chose. Tina, c'est les législations, c'est parce que bloqué, winat, bloqué, amek i s-qqaren, le stage-nni i xeddmen, c'est des inspections, lḥaqiqa, i xeddmen. Donc, c'est ça qui a laissé Zelfani, il n'a pas pu obtenir sa licence CAF A. Et il va l'obtenir, ass-a neɣ azekka. Ça ne veut pas dire que je critique, par exemple, la qualité n Zelfani, l'engagement-ines, la compétence-ines. Non, il n'est pas arrivé à ce point. Mais c'est acu, enfin, nekkini nniɣ-as, tura le problème akka i d-yeḍran, twalaḍ Karouf, mi s-yenna wwin-as-id un assistant bac ad t-iɛiwen, kullec yeɣli-d f uqerruy-is. Bien sûr. Donc, c'est pas facile. Tout ça parce que ulac-it, l'entraîneur principal ulac-it, yebloki deux stages d'affilée, il va les rater. Balak le troisième, ruḥ tura fru-tt keččini. D wagi, c'est pas uniquement Zelfani, hein, il y a d'autres entraîneurs xedmen la même chose. Fehmeɣ a Dda Muḥ, tura keččini, akked nekkni, aql-aɣ en tant que observateur, en tant que supporter de la JSK. Est-ce que, atan d keččini, ur ẓriɣ ara, akked nekkini, aql-aɣ deux personnes, on est différentes, aql-aɣ deg lɣerba, aql-aɣ deg tmurt. Est-ce que tu donnes, je sais pas, une équipe qui s'entraîne pendant un mois, c'est-à-dire 15 jours à Akbou, 15 jours à Mostaganem, Est-ce que, en tant qu'entraîneur qui était hors de stage là, peut donner une, comment dirais-je, faire sortir une équipe type qui va démarrer le championnat? Nekkini, acu akini, yiwen am nekkini, le jour d'aujourd'hui, si c'est à la place de Mellal, que je respecte beaucoup, que j'aime bien, et a toujours défendu, il défend toujours le club et tout ça, moi je dirais, laisse au moins carte blanche à Karouf de donner au moins le départ du championnat. Parce que lui, au moins, il est en contact avec, il sait que les joueurs qui ont bien bossé, parce que les gens qui ont des qualités, les joueurs qui ont de plus de, qui ont donné à fond, qui ont la condition physique et pour démarrer le championnat, mais il est au téléphone. Moi, je veux pas, en tant que supporter de JSK, qui est chauvin à fond, oh, regarde, déjà, ça fait longtemps que tu es dans les tribunes. Après, tu regardes, c'est un autre problème sur le problème. Mais je rentre pas dans les coulisses et tout ça. Ya xuya, au moins, c'est mon avis. Sefhem-iyi-tt, Dda Muḥend, nekkini aql-i ur fhimeɣ ara ass-agi. D acu ara k-id-iniɣ, nekk je suis un observateur am kunwi, nettwali des choses, nettwali kan, on observe. Mais on donne notre avis. D acu i nezmer ad t-id-nini? Tura, il y a une succession de, peut-être de malentendus, de, je ne sais pas, mais, Ah non, mais un club de cette envergure doit prendre des décisions. Muḥend, atan Kamal Abdeslam, Ɛibud, on peut donner notre avis d'une façon, la critique constructive et la critique qui va améliorer nos qualités, nos capacités. Soit on met terme à cette, on résilie, mais ya xuya, nekkini, un entraîneur comme ça, je le vois pas. Je le vois pas entraîner JSK en visiophone, en téléphone, non. Ur ẓriɣ ara. Tura, smeḥ-iyi. Ahat ɣelḍeɣ, smeḥ-iyi. Tanemmirt a Nurdin. Supporter JSK. Merci a Nurdin. C'est bon, merci. Pardon, smeḥ-iyi. Bonsoir. Slama, allez, bonsoir. Ceci dit, nekkini, je n'ai rien contre Zelfani, ad t-iɛin Rebbi, moi, je l'apprécie, je sais que c'est un jeune entraîneur, et il est capable de propulser la JSK ar zdat, mais j'ai fait seulement une observation. Pourquoi ils sont partis à l'étranger alors qu'ils sont engagés avec un club, ils devaient rester ici, hein. Lui, comme les autres joueurs, Darraji, Al-Toubal, ils auraient dû rester dakini, am nutni, am nekni. Voilà. Ils auraient dû rester comme est resté Dumas. Voilà. C'est tout. On a fait cette observation, donc, voilà. Azul, anwa i d-yessawalen? Allô? Allô? Azul. Azul, mselxir a Dda Muḥ Saɛid. Mselxir, lɛeslama. Anwa i d-yessawalen? Abdullah deg Bgayet. Anwa? Abdullah deg Bgayet. Bgayet, aniwa i Bgayet? Abdullah. Abdullah di Bgayet, lɛeslama-k a Abdullah, ça va? Labas, i kečči? Ça va, lḥemdullah. Amek, d acu ara ɣ-d-tiniḍ ass-a? Ass-a, wellah, nebɣa ad nehder, yeɛni, ɣef l'équipe en général akk. Oui, oui. Tura l'équipe, nekki, je pense, elle roule sur de bons rails, yeɛni, tetteddu akken iwata lḥal. Oui. Sur le plan organisationnel, akkit kullec. Oui. Mais taqsiṭ-a n l'entraîneur, ça leur a échappé. Voilà. Terwel-asen cwiya la direction. Oui, oui, oui. Uma dès le début, faut pas le laisser partir. Akken i d-yenna winna, ilindi ur ikučči ara, tura ur d-yekcim ara, ma le diplôme ma d-ilḥeq. Oui. Donc c'est un cumul de problèmes. Kul ɛamal, Oui, oui, il y a beaucoup de problèmes qui s'accumulent, c'est ça. Et qui s'accumulent derrière, non. Mais d'après, yeɛni, certains échos, d'ici balak quelques heures, balak ad d-ikcem. Inchallah. Yeɛni, f l'autorisation. Akka i sliɣ, d'après, yeɛni, les échos, akka, Yenna-yak, yeɛni, d'ici quelques heures, balak ad d-ikcem. Inchallah, c'est ce qu'on souhaite, hein, voilà. Mais netta ilaq l'entraîneur, yeɛni, netta yeqqim. Atan deuxième stage, atan les équipes bdant avec l'entraîneur. Hein? I yellan yakan, nekkni mazal. Oui. Azekka, c'est l'entraîneur qui sera pointé du doigt. D netta. Oui, oui. Eh. Non, nekkini, je n'ai fait que faire observer. Nniɣ-as acuɣef Dumas yeqqim, Zelfana d wiyaḍ ffɣen. Hada ma kan. Voilà. D ṣṣeḥ. Eh, tura daɣen, est-ce que sɛan lḥeqq, est-ce que sɛan les autorisations, sɛan, donc je fais observer que Franck Dumas, il est resté en Algérie pendant la pandémie, pendant un an, et dès qu'il a l'occasion pour travailler, il est avec ses troupes, tandis que les autres, ils ne sont pas là, les joueurs, ils ne sont pas là, l'entraîneur, il n'est pas là, c'est pas, je trouve que c'est pas normal. Alors, yeɛni, normalement, Dda Muḥ Saɛid, kullec annect-a deg lkuntra. Tebɣiḍ ad truḥeḍ ɣer tmurt, ma tebɣiḍ mkul lwikand ruḥ. Mais a xuya, je vais exiger, samedi ad tiliḍ deg lterrain. Akka. Oui. Tura ma tebɣiḍ ara akk ad tɛiceḍ dayen. Yeshel-ak lḥal ad truḥeḍ ɣer tmurt-ik, iqerb lḥal, ruḥ ad truḥeḍ. Mais à la reprise, ad tiliḍ à pied d'œuvre, akken qqaren. Absolument. Neɣ ad tungajiḍ did-s, ad d-yawi lfamilya-s, ad s-tefkeḍ l'appartement dayen, neɣ ad yaɣ, neɣ ad tebra aqerruy-is. Ad yili près de l'équipe. Déjà, lukan yella dayi. Netta ilaq balak yettekki deg la commission de recrutement, netta ilaq balak yeẓra les joueurs. Akka. Pas mal de choses ara yexdem. Pas mal de choses ara yexdem. Il y a du travail. Tura Karo. Il y a du travail. Hein? Il y a toujours du travail. Ya, ɣ-ittrajun. D acu, bɣiɣ ad d-iniɣ, yeɛni, ilaq les supporters, il faut pas tura l'équipe ad tebdu s le doute, akken i d-nniɣ zgelli. Ilaq le doute-ayi d nekkni les supporters ara t-ikksen deg tura. Ad s-nefk afud deg tura. L'équipe, ma yella tessaweḍ texdem un bon démarrage, je pense qu'elle fera mal à l'avenir. Absolument. C'est ce qu'on souhaite. Inchallah, Muḥa. C'est ce qu'on souhaite. Eh ben, tanemmirt-ik. Merci. Saḥit a Dda Muḥ Saɛid, neǧǧa-yak lehna. Saḥit. Au plaisir. Voilà, asawaḍ ɣur-wen, ma tebɣam ad d-tessiwlem, aql-aɣ srid, akkin ẓriɣ anwi sya zgi ad d-yessiwel, ur ẓriɣ ara en vidéo, mbeɛd ur ileḥḥu ara le Viber dakini. Voilà, s'il veut rappeler, mreḥba. Voilà. Allô? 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 Allô, oui. Oui, lɛeslama. Allô? Oui, السلام عليكم. وعليكم. الله يسلمك. Aniwa? واش راكم؟ Ça va, الحمد لله. Nekki c'est Palma. نعم؟ C'est Palma, c'est Palma, c'est Spanya. Spanya i d-tessawaleḍ? I Palma? Spanya i d-ssawaleɣ. Anwa kečči? Anɛam? Anwa kečči, isem-ik, i leɛnaya-k? Kamal, c'est Spanya. Eh ben, Kamal, lɛeslama-k a Kamal. Ça va? Wallah, ça va, wallah, lḥemdullah, kunwi, kif tettili? Lḥemdullah, ça va. D acu i tebɣiḍ ad ɣ-t-id-tawiḍ? Wallah. D acu i tebɣiḍ ad ɣ-t-id-tawiḍ ass-akini, a Kamal? Non, bon, ɣef l'entraîneur, ɛla kulli ḥal, d ṛṛay-iw kan. De toute façon, je pense que la direction attan en contact yid-s. Ɛla kulli ḥal, netta yeɛlem kkaɛ s ayen i iḍerrun i l'entourage n l'équipe, kdaya. Je pense que ur tefhimem ara, ur tefhimem ara d acu i d-nniɣ. Anɛam. Ur d-nniɣ ara belli la direction yid-s, belli il coordonne, même s'il peut travailler par téléphone, par internet, et cetera, et cetera. Nekkini, j'ai fait une observation. Nniɣ-as acuɣer Franck Dumas yeqqim ur iruḥ ara. Il n'a pas posé de problème i le CRB. Le CRB, même i tuḥwaǧ teɣra-s, iruḥ-d, il est en train de s'occuper de son équipe. Acuɣef? Ih, d ṣṣeḥ, d ṣṣeḥ, tesɛiḍ, d ṣṣeḥ, d ṣṣeḥ, tesɛiḍ lḥeqq, bṣeḥ. Ih, d ṣṣeḥ, tesɛiḍ lḥeqq. On l'aurait fait partir ailleurs. Mais netta yeqqim dakini. Ih, d ṣṣeḥ, ayen i d-tenniḍ akka d ṣṣeḥ. Je pense que lweqt-nni. discriminer neɣ quoi que ce soit. Nniɣ-d kan belli, voilà, acuɣef il aurait dû rester, puisqu'il est engagé avec l'équipe de la JSK, ad yeqqim dakini. Ce qui fait, ma yella ḥbes ssmana snat, ad terfdeḍ lqecc-ik, ad truḥeḍ ar tmurt-ik. C'est pas normal. Nekk, je trouve ça anormal. D ṣṣeḥ. D ṣṣeḥ, nekki, je pense que netta asmi i iruḥ, c'était, tsemma tamurt tella le confinement, waqila tella cwiya, yella bezzaf le flou. Yella bezzaf le flou. Déjà, pour passer les frontières, voilà, c'est vrai, c'est vrai. C'est un problème. Ouais. C'est vrai. Donc, il faut s'attendre, بصح, je pense, il y aura des problèmes. Ncallah, بصح dernièrement, waqila la dernière nouvelle i sliɣ belli waqila frant, ncallah, dans 2 jours, waqila ad yuɣal. Eh, dans 2 jours, ncallah. Mbeɛd ad qqimen ssmana de confinement, u le compteur idur. C'est vrai, c'est vrai. D ṣṣeḥ, d ṣṣeḥ, d ṣṣeḥ, d ṣṣeḥ. Lmuhim, d acu bɣiɣ ad hedreɣ, à part ça, ɣef l'entraîneur, tsemma ad cekkreɣ Monsieur Mellal. Oui. Ad k-d-iniɣ nekki lliɣ tabaɛeɣ JSK zik, i les années 70. Oui, oui. Asmi yella Ɛibud, Ṭahir, l'équipe-nni Mengelti, Serbaḥ, lliɣ tabaɛeɣ-tt zik. Alors que yeɛjeb-iyi ixeddem akkagi Mellal tura, xaṭer deg mi yeffeɣ Ḥennaci, deg mi d-yusa Mellal, tbeddel la politique n le club. Oui. Tura yeɛtamad bezzaf ɣef les jeunes, lḥaǧa lɛali. Yettzekkar-iyi-d i la politique-nni n zik, i tella JSK, asmi yella Xalef. Oui. Yettawi-d les jeunes s ukessar, yessali-iten-id, atan daɣen le côté financier. Ileḥḥu ɛla ḥsab zeɛma le côté économique, ɛla ḥsab n yedrimen-is. Lḥeqq atan ixeddem lxedma lɛali. Yerna yettawi-d des bons joueurs par rapport à, ça fait pas longtemps, llan ttawin-d, la JSK tella d ssuq, llan ttawin-d n'importe quel joueur. Tura, lḥemdullah, atan ttawin-d des bons joueurs, des jeunes, yeɛni, talent, kdaya. Je pense que ur tettɛeṭṭil ara JSK ad d-tuɣal akka am zik, akka am les années 70, 80. Ncallah. Ɛla ḥsab la politique-agi i iruḥ Mellal, ncallah. Ncallah. Yeɛni, tmennaɣ-asen lizdihar akken i qqaren, ncallah, ad tavansi ar zdat, ncallah. Tanemmirt-ik, merci beaucoup. Allah yesselmek, yeɛṭikum ṣṣeḥḥa. Merci u bqa ɛla xir. Bonne nuit. Voilà, ttsellimeɣ akkit Izzayriyen, Leqbayel-nneɣ yellan dinna di Palma. Palma, yak? Palma akk i telliḍ? Palma, Palma, Palma Mallorca. Ah, voilà. Palma Mallorca, oui, oui, oui. Ruḥeɣ yiwen ubrid ar dinna. Kan akka kan. Ncallah ur ttili ara, ncallah ur ttili ara d taneggarut, ncallah. Ncallah. Tanemmirt-ik, merci beaucoup. Merci. Allah yesselmek, aya, bqa ɛla xir. Ɛla xir. Voilà, donc, asawaḍ ɣur-wen, ur ẓriɣ ara, balak fehmen-iyi-d kra, nekkini je n'ai fait que faire observer. Llan kra, d acu i fi uqmeɣ cwiya, txelqeɣ, c'est que il y a certains, ssekcamen-aɣ-id des choses personnelles, les entraîneurs, am Dumas, am winnat, ur ten-id-ssekcamewt ara deg winnat, surtout les commentaires dinna, ur ten-qbileɣ ara, d ayef i ten-kkseɣ. Il y a yiwen, il insiste, yettawi-d des choses, non, non, xaṭi. Rien ne prouve ayen d-tewwiḍ akkenni deg winnat i les commentaires-nni, c'est pour ça i ten-kkseɣ. Il faut, bac tewwiḍ-d kac ḥaǧa, mačči awi-d kan, c'est pas le lieu i ara ten-id-tawiḍ. Nehder-d sur une situation, ilaq ad nefhem situation-nni. Azul, lɛeslama-k a Samir. Azul a Dda Muḥend. Saɛid. Amek i tettiliḍ, ça va? Akka, Rebbi a Dda Muḥ, Allah, lḥemdullah, s wawal fell-awen, i kunwi, ça va? Wallah, ça va, lḥemdullah. Aql-aɣ ass-agi cwiya, ncuf i ddeɛwa cwiya, i la discussion d kra. Xaṭi, au contraire, a Dda Muḥend Saɛid, wallah, a Dda Muḥend. Voilà. A Dda Muḥend Saɛid. Oui. Nekkini, au contraire, c'est-à-dire, parfois, akka tenniḍ diɣen, ma tirckuv-d ara akk lɣaci ɣef yiwen wawal, c'est-à-dire, tella la confusion, yiwen yesɛa ṛṛay akka, yiwen yesɛa ṛṛay akka, diɣen, c'est un débat quand même intéressant. Tfehmeḍ-iyi-d? Mais, mais parfois, c'est ce qui fait le charme. Mais ass-agi, imi ara d-iruḥ yiwen, ad k-yini eǧǧ-iyi ad d-iniɣ, umbeɛd yenna-d, sya ad as-rriɣ, yenna-d eǧǧ-iyi ad d-iniɣ, eǧǧ-iyi. Yehder armi ifuk, yenna-d keččini ur tebɣiḍ ara lḥeqq. Amek, sur quelle base ad iyi-juji? Xaṭi, il n'a pas ad d-yini awal-akini. Ur ilaq ara ad d-yini awal-akini. A Dda Muḥend Saɛid. Xaṭi, fehmeɣ-k. Netta diɣen, a Dda Muḥend Saɛid, netta diɣen yezmer lḥal yettsemma lukan ad nernu ad nesmeḥses, yezmer lḥal balak mačči d le terme-agi i yebɣa ad d-yini. Tfehmeḍ-iyi-d? C'est pour ça, a Dda Muḥend Saɛid, teẓriḍ, ça touche, ad iruḥ ad yi-t-id-yini à la face de tout le monde, akini, d win nxeddem l'émission, nettemqadar, ad iyi-d-yini, ça veut dire, c'est comme si c'est un acte de sabotage i yexdem i l'émission-agi-nneɣ. Pour moi, c'est comme ça que je le comprends. Ça veut dire, c'est pas crédible. Maɛlic. C'est pas normal. Maɛlic, Dda Muḥend Saɛid, ini-as uɣar Meɛtub fell-as yeɛfu Rebbi, ini-as wi ɣelḍen ad as-neɛfu, ur yeksib ḥedd lɣerḍ-is. Ṣafi a gma, tixer kan ad neɛfu akk win iɣelṭen, d ayagi i yellan seg-s. Tfehmeḍ-iyi? Ur yumi ara, a Dda Muḥend Saɛid, akk waṣas iran dɛu i lɣaci ad ruḥen ar ǧihennama, ur ku tella lǧennet. Tfehmeḍ-iyi d acu bɣiɣ ad k-d-iniɣ? Ṣafi, ad sen-nedɛu ad ruḥen ar lǧennet, xir ma nedɛa-yasen ad ruḥen ar ǧihennama. Donc, a Dda Muḥ, bɣiɣ ad d-fkeɣ, nekkini bɣiɣ ad d-fkeɣ ṛṛay-iw concernant l'affaire-agi n win atan n l'entraîneur et tout. Donc, a Dda Muḥend Saɛid, le cas useggas-agi, nekkini, à mon avis, il fait partie, c'est-à-dire, c'est un cas de force majeure. Donc, le cas de force majeure, axaṭer aṭṭan-agi, ur illi win yesɛan la solution gar ifassen-is, ur illi balak win i t-yuḥtamen, axaṭer jusqu'à présent, a Dda Muḥend Saɛid, yezmer lḥal akka tenniḍ ur tettili ara même pas la reprise du championnat, nezmer balak lebɛid ad nawi ɛamayen, 3 snin akkagi. Donc, c'est un cas de force majeure. Tura, la question qu'il faut se poser, a Dda Muḥend Saɛid, c'est fort possible que entre la direction balak n la JSK akked l'entraîneur-agi, yezmer lḥal tella une clause concernant le cas de force majeure. Oui, oui. C'est-à-dire, dans des cas pareils, a Dda Muḥend Saɛid, lukan balak anḍil ar lbaḍna n le club, ma d agella tella la clause concernant ccɣel-agi-ni, yettsemma tani réellement ccɣel nefra le sujet-agi-ni. Oui, oui. Lḥaǧa tis snat, a Dda Muḥend Saɛid, balak lukan ad nnadi les raisons réelles, axaṭer sagi tura ara nhedder sur une chose ur nesɛi ara réellement balak des données de base. Lukan balak ad nnadi neɣ ad neḥṣu les raisons réelles ɣef le déplacement n l'entraîneur-agi, n le club-agi envers isem-is tura, yezmer lḥal l'absence-agi-ines i nettwali nekkni balak d lexsara pour le club, yezmer lḥal l'absence-agi-ines, i lemtel, a Dda Muḥend Saɛid, am win ara iḍeqqren 5000, iruḥ iwwi-d 20000. Oui. C'est-à-dire, balak le déplacement neɣ actuellement ayen ara ixeddem Zelfani, balak ça prime neɣ yesɛa une grande utilité par rapport balak ar lxedma-agi yeǧǧa dagi neɣ ar wayen nniḍen. Lḥaǧa tis tlata, a Dda Muḥend Saɛid, qqaren-ak tikwal ittak-d Rebbi leṣlaḥ i twaɣit. Oui. Nekkini, a Dda Muḥend Saɛid, c'est-à-dire acu ttwaliɣ, nekkini ttwaliɣ pourquoi pas avoir, inchallah, un grand, isem-is la personne qui veille tura f les entraînements d Karouf. Ahat, inchallah, a Dda Muḥend Saɛid, la grande surprise n la JSK, la reprise-agi, ad nwali un grand Karouf. C'est-à-dire, même si ulac l'entraîneur en chef, mais ad naf belli l'adjoint l'entraîneur en chef, atan il était la surprise de la saison-agi-ni. Non, bah, ad d-iniɣ, a Samir, a Samir, semmeḥ-iyi. Anɛam a Dda Muḥ. Maɛlic, ulac buḍi. Ur kcimeɣ ara les considérations, est-ce que c'est xaṭi, fehmeɣ, la direction, est-ce qu'il y a... Nniɣ-d kan, nniɣ, il y a deux entraîneurs étrangers, neɣ trois, neɣ quatre, akka. Yiwen ad t-walaɣ ixeddem dakini, il est, je l'ai vu en forme avec les joueurs n CRB, yettuxam. Nekkni il est bloqué. Wiyaḍ nniḍen, ceyyeɛ-as l'avion, ad ten-id-awi, d acu-t winna dakini? C'est pas... Fehmeɣ-k-id, c'est-à-dire, a Dda Muḥend Saɛid, ma tebɣiḍ gar tacciwin, par exemple, je vois des cas akka tenniḍ, Ɛaceɣ des cas, par exemple, durant le confinement-agi, ccɣel a wlidi, vous êtes entre parenthèses en congé, mais il faut s'attendre à tout moment de sonner téléphone, vous allez rejoindre le boulot. Yettsemma aql-i toujours balle au canon, il faut s'attendre belli à tout le temps tzemreḍ ad trepreniḍ ixeddim-ik. Absolument. Daymi i k-id-nniɣ a Dda Muḥend, yezmer lḥal lukan ncallah tamsalt-agi ad tt-neǧǧ en instance, ad nernu ad neṣber ciṭuḥ n zzman, yezmer lḥal le jour i ara d-ndévoiler, neɣ i ara d-nesɛu plus d'informations ɣef temsalt-agi, ad d-naf belli balak mačči d ayen akkagi nettxemmim neɣ mačči d ayen akkagi nhedder réellement i yellan. Tfehmeḍ a Dda Muḥend acu ara k-id-iniɣ? Non, tura nekkni, sinon, akka, nekki pendant la discussion i d-nejbed ayen tagi, nniɣ-as, nniɣ Jérôme Martin, il était là, tandis que les autres, win l'USMA ceyyeɛ-as ad t-id-awin, win ceyyeɛ-as Kouki, fehmeɣ-k. C'est-à-dire, keččini a Dda Muḥend Saɛid, à vrai dire, tebɣiḍ ad d-tiniḍ belli lukan yefka Rebbi, par exemple, ma yella ils sont soumis irkelli ɣer la même situation, soit i lemtel ad ruḥen irkelli neɣ ad qqimen irkelli, yettsemma il y a une petite confusion di ccɣel-agi akka tenniḍ. Bon, akka d-xerɣ a Dda Muḥend Saɛid, ad nernu ncallah, le meilleur juge c'est le temps. Ad nernu ad neṣber kra n wussan akka tenniḍ, un jour ou l'autre akka tenniḍ, le temps quand même va donner raison, ama i nekkni, ama i winna ulac, ama i winna. Absolument. D aya kan. Mis à part ça, a Dda Muḥend Saɛid, ad k-id-iniɣ ad ken-iɛin Rebbi, et bon courage. Merci. U d awal kan i iferrun timsal, ad ken-iɛin Rebbi a Dda Muḥend. Ṣaḥa. Slama a Samir. Tanemmirt i Samir Sadouk i d-yewwin awal, donc on va pas, ur nesɣim ara f temsalt-agi kan, ntezzi fell-as, ad neẓẓad deg-s. Nniɣ-d kan, il y a quelque chose qui m'a déplu ass-akini, win ara d-yessiwlen, umbeɛd, c'est pas la première fois, llan wid, yella yiwen diɣenni, un cas akkagi diɣenni, ad yehder alma ifuk, umbeɛd ad ak-yini keččini akka, keččini akka, vous n'avez pas le droit ad t-id-tiniḍ akkenni, ur tesɛiḍ ara lḥeqq ad t-id-tiniḍ akkenni. C'est regrettable, voilà. Ilaq ad ten-nessefhem. Azul a Naṣer, lɛeslama-k. Azul a Dda Muḥ, mselxir akk fell-awen, imsefliden i d-isellen i tedwilt-agi. Lɛeslama-k, amek, ça va akkit? Ça va a Dda Muḥ, alḥemdulillah, akka Rebbi, swal akk fell-awen. Amin. Amek tettwaliḍ akk timsal? Nekkini, a Dda Muḥ, llan snat leḥwayeǧ bɣiɣ ad hedreɣ fell-asent, acu hors le sujet-agi-inek i yellan, parce que tura ayen yeḍran, yeḍran, en même temps, la pandémie-agi-inek, yeɛni, ulaḥedd anwa i yettraǧun belli ad tṭewwel. Nekkni Lezzayer, a Dda Muḥ, diɣ mi ara tuɣaleḍ, c'est un petit résumé kan ad k-id-fkeɣ vite fait. Les contrats, Allah, Allah, professionnels, ulaḥedd. Parce que le championnat yeɛwej, a Dda Muḥ, il est pas correct. Diɣen bɣiɣ ad d-iniɣ, lɣaci-nni d-qqaren Lkuki, fkan-as autorisation. Mustaḥil, ma fkan i un club autorisation, JSK diɣen ad tawi autorisation, mustaḥil. Ula nekkni ad ten-id-nessekcem, ma yella fkan i Lkuki, neɣ i Sṭif, neɣ i d'autres clubs, nekkni diɣen ma fkan ad nawi. Ulaḥedd wa nawi amek le club-agi fkan-as autorisation. Non, ma kac menha. Wagi-inek, lhedra تاع territoire akken neqqar nekkni. Amek club as-fken autorisation, un club as-fken, s uxerrayfat هادو مالا دخلونا في, tura ma nehder s lmeɛqul, Allah ibarek, ma yella, yeɛni tura, win walan akkagi-inek lḥaǧa s Facebook, neɣ ẓriɣ ara nekkini, ad k-yini, tura ma yella fkan i Sṭif autorisation ad d-tekcem l'entraîneur-ines, nekkni diɣen nruḥ ad d-nawi, neɣ ad ɣ-id-fken autorisation, nruḥ ad d-nawi les joueurs-nneɣ akked l'entraîneur-nneɣ. Et puis voilà. Akkagi-inek wakken ay d-iniɣ nekkini Sṭif tefka-yas, neɣ Muludya, neɣ l'USMA, wwin autorisation ad d-awin l'entraîneur-nsen. Ula nekkni ma fkan-asen l'autorisation, nekkni ad nruḥ ad d-nawi autorisation, acḥal hna. Acu diɣen? Ad uɣaleɣ a Dda Muḥ, am akken i d-nniɣ ass-nni, ẓriɣ l'affaire, L'affaire-agi nekk déjà n Zelfani, ad truḥ s yawsawen, ad sfiqen lɣaci belli amek le club yettentraîni sans entraîneur, sans préparateur physique. Lɣaci ara twaliɣ ttinsistin ḥaca Zelfani. Et préparateur physique, c'est un Français. Atan, gad Rebbi d Karouf i ixeddmen, ay aytmaten diɣen ula d kunwi. Lmuckel mačči kan d Zelfani, le préparateur physique ara d-iprépari le club, ula ḥedd-it. Tura diɣen amek ad neqqim akka-agi-nak, diɣen c'est pas normal, deg wannect-agi-nak. Ass-nni a Dda Muḥ, mi k-id-nniɣ, tura ad t-id-ɛiwdeɣ, yemken, acu i leɛnaya-nwen, xedmet l'émission-agi j'aime. Iwakken ad nwali ma yella tesɛa, yeɛni, leɛnaya-nwen akk wigi d-isellen, xedmet j'aime i la chaîne-agi-nak, ad nwali acḥal ara tali, iwakken ad nẓer anda neddawar i la chaîne-agi. Yeɛṭikum ṣṣeḥḥa. Bɣiɣ ad d-iniɣ, xeẓer a Dda Muḥ, gma-tneɣ-nni i ixeddmen i Sudan. Wellah, Ḥsen, neɣ amek i s-qqaren, sliɣ-as waḥed trois fois neɣ quatre fois. Yeɛṭik ṣṣeḥḥa. Xeẓer, yeɛni, un cadre am wagi-nak, ur testenfeɛ bih Lezzayer, ur testenfeɛ bih la JSK. Rnu, nniɣ-ak-id diɣen récemment, hedreɣ-ak-id ɣef yiwen n taddart-iw, atan Samir, atan dagi nekk ara d-isel, atan yessen-it mliḥ, yeɛni peut-être netta t-yessnen xir-iw, nekkini ssneɣ-t, yeɛni d imdukal akka, d leḥbab, mačči d imdukal, mais a Dda Muḥ, c'est un préparateur physique, yexdem i Sṭif, yexdem i Sawra, yexdem i Biskra, yexdem i Lmilaḥa, yexdem tura akka-agi-nak ara ixeddem i Lmuludya d'Alger. Ayɣer la JSK ur testenfiɛ ara fell-as, agad Rebbi, zedɣen kan dinna kan deg uɣrib, deg uɣrib, ur skerrun axxam, ur ttxemmimen ad iruḥ ad iwali arraw-is, ur ttxemmimen belli tella akka, ur ttxemmimen akka, a Dda Muḥ. Ayɣer Oui, oui, absolument. Ayɣer, ha-ten, amek, un préparateur physique, atan ad ssneɣ, atan Samir yessen-it, Murad Iqiwan, Samir, ma ini-d wi Top Chat-agi. Murad, c'est un préparateur physique, il a des diplômes professionnels, nniɣ-ak-id a Dda Muḥ yexdem netta d winat-nni, beaucoup d'entraîneurs, win akken atan yettwassen tura, atan waqil i Qsenṭina, win i yewwin netta d CRB championnat. Ɛemrani, yexdem netta d Ɛemrani, yexdem, ara ixeddem tura netta d Neɣiz, agad Rebbi, ayɣer yiwen am wagi-nak, la JSK teǧǧa ɣur-s. Ayɣer d'autres clubs ara yestenfiɛen fell-as, ara yestenfiɛen fell-as. Netta diɣen ad yesɛu leḥrara, ad yesɛu leḥrara s le club, ad yexdem deg wul-is, ad yernu, ad yefk, et cetera. Akka-agi-nak, yiwen i ṣṣeḥra, yiwen deg udfel, yiwen, kul yiwen anda i tefka ddunit-is. Mais wagi champion ɛla kulli ḥal, neɣ d akkagi. Diɣen bɣiɣ ad d-rnuɣ kan taneggarut-agi-nak a Dda Muḥ pour les joueurs. Nekkni a Dda Muḥ nesɛa les joueurs. Nesɛa, yeɛni, mi ara yebdu championnat, mi ara yebdu championnat a Dda Muḥ, nekkni nesɛa 14 joueurs-agi banen, yeɛni nezmer ad d-nessufeɣ une équipe. Mi ara twaliḍ a Dda Muḥ Ḥemrun, nesɛa Bunwa, nesɛa Ben Sayaḥ, nesɛa wasmu Ben Cɛira, u la défense a Dda Muḥ, nesɛa Suyad, Allah, Allah, ya xu, acu ara nernu, nesɛa Suyad, nesɛa Tizi Buɛli, tura ma, ncallah, mazal la situation-agi ma yella iruḥ win-aten xaṭi, ẓriɣ ara tura, mazal iban ara ma ad yeqqim diɣen. Alors, Saɛdu, alors, nekkni, normalement, plus les jeunes-agi d-wwin a Dda Muḥ, ils sont tous formés, yeɛni, dans des clubs, yeɛni, yettwassnen i Lezzayer, i Ben Ɛeknun, yiwen dihin, yiwen il était Mouloudia, Liasma akked Parado, yeɛni, wigi akk i d-wwin a Dda Muḥ, normalement, Allah ibarek, meɛna, normalement, semḥ-iyi a Dda Muḥ, championnat, normalement, nesɛa awal-nneɣ. Avec Derradji, avec Ṭubal, normalement, tura d akk ḥlan, ḥlan. Les blessures, nesɛa ara, aql-aɣ au top, yeɛni, mačči au top, au top, mais quand même, yeɛni, aql-aɣ nekkni i yezwaren les entraînements, et cetera. Ha-t-an ihi. D annect-agi-nak, normalement, nekkni championnat a Dda Muḥ, lukan ad tebdu, am akken i k-id-nniɣ. Les joueurs-agi-nneɣ, il faut pas qu'on perde des points à 1er novembre, a Dda Muḥ. Absolument. D wagi-nak, il faut pas qu'on perde des points à 1er novembre. يعني تاكينك، يعني ما لازمش les joueurs، يعني يدفوك. خاص يا سيدي، ما قلنا كاع لي زين، ناغ الماتش يبغى يروح match nul، يدفوك هاد الخبن يوكل les 3 points، يدفوك يوكل ما بغان، يعني نلعب، يعني toujours البوديوم، أولا بوديوم على كل حال جديد. يعني normalement نقارن ال championnat، هكا كينك، ولا حد البوديوم هاكي. Normalement نقارن زيك ال championnat، ولا حد البوديوم هاكي واحد صافي une dizaine d'années كان يدي خلق. Sinon نكوني normalement ال championnat. هكا كينك يا خويا ما قلنا. كنقارن نكوني les points عاري لينا domicile، plus نروح نكاروتي شي طوح un point لا، peut-être une équipe نزمر تنخدع تمورتيس، هاد نغاماسي les points، هكا كينك نزمر نلعاني لي نتير les premiers. ما قلنا تحكيت ني كيلين دي، هذا كنقار ونات عين مليلة خدم match nul داخل، après نفا غنخسر، après نوغال نوض match nul، مازال 4، 5 matchs، non، les premiers matchs ولا كي دي مزوار. Parce que ما démarres bien، كتيني تسعود الحرارة دي، تسعود القوة دي، تكمل la relance، les supporters دي الله الله، ال moral دي الله الله. Et c'est pour ça qu'on commence le championnat. C'est pas des attends, championnat مازال بعيد. Non, non, non. Les premiers temps, il faut ramasser surtout les sept matchs اللي مزورة. وكينا يتخاطمت من ال championnat دابا. وكيني كان دا اديني غاساكي ويعطيكم الصحة، بقاو على خير. الله يسهل. Tanemmirt-ik a Naṣer. Merci beaucoup. Iwani d-tewwiḍ akkit. Tanemmirt akkit wid i d-issawlen. Ma tebɣam ad tkemmlem, aql-aɣ mazal 4 tsaɛet, tzemrem ad d-tessiwlem, ma tebɣam ad d-tessiwlem, aql-aɣ dakini, srid, wi bɣan ad d-issiwel, mazal aql-aɣ dakini. Ttwaliɣ dihina llan wid i yuqmen, nnan-d, anwa i d-iketben dihina, yenna-yak, tu ne lâches pas le morceau a Dda Muḥ. C'est pas que je lâche pas le morceau, nekkini, kul yiwen le point de vue-ines. Mais nekkini ur qbileɣ ara ad d-ketben dihina certains sujets à caractère personnel liés ar Franck Dumas, neɣ ar Zelfani, neɣ les questions personnelles, ur ilaq ara ad ɣ-tent-id-ssulbin di les top chat dihina, il ne faut pas. Nehḍer fell-as temsalt-akini, amek i nqeddec di l'émission. Donc, nniɣ, ur ilaq ara. J'ai essayé d'avertir, j'ai effacé quelques commentaires anda seddan-d akka des données personnelles ou net. Nniɣ-as ur qbileɣ ara, normalement ça doit s'arrêter là. Umbeɛd, tura, yiwen yessawel-d, yenna-d ulac fell-as, yenna-d, ur d-nniɣ ara je suis contre, neɣ je suis pour. Nniɣ-d belli je n'arrive pas à comprendre acuɣef Franck Dumas yeqqim netta d twacult-is dakini, wiyiḍ ruḥen, Ṭubal, amek i s-qqaren, Derraji, Faxri, Zelfani, dɣa wayeḍ n joueur-nni nniḍen iruḥen waqila yili en Espagne. Acuɣef ur qqimen ara dagi? Ẓran à tout moment balak ad tili une reprise. Donc il fallait qu'il reste ici. D waki kan i bɣiɣ ad t-id-iniɣ. Et encore, c'est pas uniquement la JSK, ça concerne d'autres clubs, la même chose. Ẓran les frontières vont être fermées, et cetera. Ils devaient rester daki parce que d waki i d axeddim-nsen. Daki i yella uxeddim-nsen, il fallait ad qqimen dakini. De mon point de vue, akkagi. Tura, bien sûr, ma yella une situation exceptionnelle qui concerne chaque individu, c'est son droit ad iruḥ ar Tunes, neɣ ar Fransa, neɣ ar Marikan, neɣ ad iruḥ. C'est son droit, mais nekkini, on ne fait que faire observer la situation-agi. D ayen bɣiɣ ad t-id-iniɣ. Asawaḍ ɣur-wen, mazal ad nkemmel kra, ma tebɣam ad d-tessiwlem. Voilà, d aya kan i zemreɣ ad t-id-iniɣ, nekkini, de mon côté. Nniɣ-awen, la direction n la JSK tɛezza-d tameddit-akini Ɛaziz Ben Ḥemlat, imi tewweḍ leɛfu Rebbi d yemma-s, yewweḍ leɛfu Rebbi, ad tt-irḥem Rebbi, ad tt-iǧɛel Rebbi d lǧennet d ṛṛeḥma, u ad d-ifk Rebbi ṣṣber i imawlan merra, Nusa-d Rebbi, ad nuɣal ɣer Rebbi. Donc la direction n la JSK texdem-as-id un message de condoléances sur la page Facebook n la JSK. Newwi-d ɣef tlata n yimyurar, les pépites akken sen-tsemmi la communication n la JSK, wikini d Remḍan Ɛebdellaṭif, donc le gardien Remḍan Ɛebdellaṭif, latéral droit Neccaṭ Ǧabri Fares, et le milieu de terrain Arfi Houdaifa. Donc wikini, ils sont sélectionnés ad kkin i la sélection nationale des U20. Donc c'est une bonne chose pour le club. Nesken-awen-id déjà les photos-nsen. Txebber-d la JSK ass-agi diɣenni belli winnat, amek i s-qqaren, Juba Adieb, azekka ad yerzu ɣer Mustɣanem, anda mbeɛd imi yexdem le test PCR, u mbeɛd imi d-yeffeɣ diɣenni le résultat n l'IRM-ines, anda i d-yenna belli tout va bien, question santé, Yuba, bac ad yelɛeb, ad yurar di la JSK. Wakini i d isallen ineggura i d-yeffɣen. Ad d-nesmekti kan belli mbeɛd imi tḍul lɣerba, imi tḍul lɣerba n Zelfani, donc Murad Karouf ad d-yawi ar tama-s Yusef Ɛemmari, yellan d asleɣmay n les U15, donc d netta i d-ixeyyer bac ad iruḥ ad t-iɛiwen azekka, ass-agi normalement ad yili yewweḍ ar Mustɣanem bac ad yeqdec dinna akked Murad Karouf di le complexe sportif AZ, akken s-qqaren dinna di Mustɣanem, u imyurar n la JSK atnad ttkemmilen di leqdic-nsen dinna dans de bonnes conditions, ɛla ḥsab isallen i d-itteffɣen syenna. Voilà, d waki kan i zemreɣ ad t-id-iniɣ nekkini. Tura ma tebɣam ad d-tawim, ula d kunwi ad tkemmlem awal, mazal-aɣ 10 dqayeq, asawaḍ ɣur-wen. Voilà, d aya kan i zemreɣ ad t-id-iniɣ. Ad ken-ǧǧeɣ s ttṣawra-kini, ma tebɣam ad d-tessiwlem. Aql-aɣ srid seg Tizi Wezzu. Ma tebɣam ad d-tessiwlem, ad d-tawim awal, asawaḍ ɣur-wen. belli heggaɣ-d niqal revue de presse n wass-akini akka s lemɣawla i tt-id-xedmeɣ. Nniɣ-as balak ma tebɣam ad tt-id-sɛeddiɣ akka tura, ad d-twalim d acu i d-nnan sin yeɣmisen, donc sin yeɣmisen, wikini d Compétition akked Le Buteur. Ma tebɣam ad d-nslet i la revue de presse-agi i d-heggaɣ, il est enregistré, donc ad iyi-d-teslem, en même temps ad d-twalim les journaux n wass-akini d acu i d-wwin. Voilà, allons-y, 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 voilà. Ih akka, d acu i d-wwin ass-agi yeɣmisen Compétition akked Le Buteur i d-tettwalim akka dakini. Am Le Buteur, am Compétition, am wid lḥaqiqa ɣef l'entretien-nni i yexdem win yessekren radio n JSK, neɣ la communication n la JSK, akked Zelfani s ttawil n tilifun, anda i d-ɛawden akka ma akka tettwalim dakini, Compétition. Donc, de Tunis, Zelfani promet, cette équipe est capable de gagner des titres. S'il y a un manque, on va recruter. Ɛla ḥsab akka i d-nnan dagini. U nnan diɣenni Ɛebdeslam, Ɛebdeslam akka d-twalam, akka d-twalam dakini, Ɛebdeslam yenna-d belli c'est un attaquant africain et le recrutement sera bouclé. Ɛla ḥsab Compétition. Wwin-d la dernière page, l'entretien complet n Zelfani. Cette JSK peut gagner des titres. Donc, d waki i d-wwin l'essentiel ass-akini di Compétition, les pages internes. D ayi d-wwin, wwin-d belli kan troisième jour n stage-agi n Mustɣanem, yettɛeddi akken iwata, u ɛla ḥsab Compétition, la JSK teṭleb bac ad texdem match amical akked la JSM Tiaret akked le SCM Oran. Voilà, des matchs amicaux i tebɣa ad ten-texdem. Donc, wwin-d l'essentiel, pratiquement tout ce qui a été dit di les vidéos i tessufeɣ la JSK. Ad yili diɣenni Tizi Bouɛli blessé, u yeqqel-d ar uxxam, akken qqaren. Wwin-d diɣen afawel i d-yewwi Mass Ɛebdeslam, donc le directeur sportif n la JSK. Wwin-d akkit d acu i d-yenna zdat tɣamsa, la presse i d-iḥḍren dinna timlilit di tṣebḥit n yiḍelli di Mustɣanem. Voilà d acu i d-yewwi Compétition. Dakini Le Buteur yewwi-d surtout ɣef Tizi Bouɛli yebrisin di tgecrirt, le genou, donc akka tettwalim dakini, c'est surtout imsawen. Le Buteur, Tizi Bouɛli rentre à Tizi, Zelfani impatient de retrouver l'équipe. Donc, wwin-d d acu i d-nnan, i d-yenna Zelfani ɣef lfakati d Ɛebdeslam, la même chose, comme Compétition, ils ont repris, nexdem ɛla kulli ḥal. Kamal Ɛebdeslam, akka tettwalim dakini, Latrache m'a été proposé, mais j'ai refusé. Donc, yeḥka-d amek i d-teḍra teqsiṭ-nni umyurar-nni Latrache, akka i t-id-yewwi dakini. Ma d Zelfani, il s'est exprimé sur la web radio du club. Zelfani, je suis impatient de retrouver l'équipe. Iḥar ad yuɣal ɣer dakini, donc voilà. Wwin-d dakini surtout, donc Le Buteur, yewwi-d ɣef Xaldi i d-yerzan ar Tizi Uzzu. Xaldi d aɣlif ilemẓiyen d wadal, ẓriɣ ara amek ara t-id-ssuffɣeɣ akkagi. Donc, l'État s'engage à relancer les travaux dans les délais les plus brefs. Wakini yewwi-t-id ɣef wayen yeɛnan annar n Buxalfa, annar n Buxalfa. i mazal akkagi à un niveau waḥed 85% i s-yettwabna, mazal donc 15 ar 20% i mazal ilaq ad ttwaxdem bac ad ifak, bac la JSK ad testeqbel dinna, mačči ḥaca la JSK, ad ilint trebbuyaɛ nniḍen, bien sûr, c'est un stade d ameqqran, yesɛa ttawilat imeqqranen, ma asmi ara ifek ad yili d lehna tameqqrant i JSK. Donc, d tagi la revue de presse, surfet-iyi, ass-akini ur tt-id-xedmeɣ ara di lweqt, ṭṭfen-aɣ d iɣeblan, iɣeblan n ddunit, ṭṭfeɣ lweqt, donc c'est pour ça, nniɣ-as ad wen-tt-id-sɛeddiɣ kan akka, s lɛejlan. Voilà, tanemmirt-nwen, ar tufat. Voilà, donc d tagi la revue de presse i d-heggaɣ, niqal ad wen-tt-id-diffusiɣ. Bon, pour l'émission, donc nruḥ-d ar wayakini. Bɣiɣ ad nfak s kra les images, iceyyeɛ-aɣ-tent-id Majid, Majid di Fransa, iceyyeɛ des images d'un parc dinna di Fransa, iwulef iceyyeɛ-aɣ-id akka des images Majid, ad tent-id-nwali, u ad nfak yis-sent l'émission, bien sûr. Voilà, yettak-d kra les commentaires Majid, abrid-agi ur d-iban ara, mais maɛlic. Donc, deg aql-aɣ di Vincennes. Donc, akka tettwalim wagi, c'est un petit jardin. Amek, ata, donc, deg l'entrée. Ad iḥuṣ ɣer dagi. Regardez tout ça. Tayi d tamezdaɣt akk akk, donc, enfin, di tlemmast n temdint dagi di Vincennes, ɛla kulli ḥal. Donc, ajardin-agi, c'est du milieu, voilà, akka tettwalim, donc, toujours, leḥcic et tout ça. Ensuite, rrif-agi daɣen, akkagi, tata, donc, c'est toujours ijeǧǧigen et tout ça, voilà, donc, allez. Donc, aql-aɣ toujours daxel ujardin-nni, voilà. Donc, sya on à peu près ciṭuḥ la verdure dagi akk. Tecbeḥ akk ijeǧǧigen et tout ça, voilà. Donc, akin en face, donc, d abrid. Dihin, les bancs yettɣamin lɣaci et tout ça. Voilà. Tettwalim acḥal yecbeḥ aṭas umkan-agi. Atan aytmaten dagi, d tazizwit. Twalam-tt? Zeɛma twalam-tt neɣ twalam, ma nekk ttwaliɣ-tent syagi. Ad s-nini tanemmirt i Majid, les images-agi i d-iceyyeɛ, nkupi ciṭuḥ ṣṣut, axaṭer il y a eu pendant l'enregistrement, kecmen-d ṣṣut akka berra les vidéos-yakini. Donc, ad s-nini tanemmirt i Majid, voilà, pour les vidéos-yakini i ɣ-d-iceyyeɛ. Ula d kunwi tzemrem ad d-tceyyɛem les vidéos, ad d-tekkim di leqdic akkagi, Kabylie News Télévision, voilà, Twalam-d, amek i s-qqaren, la librairie-akini publique, anda tzemreḍ ad d-trefdeḍ tiktubin deg winnat, dans un jardin public, u ad teɣreḍ, tzemreḍ ad tt-tawiḍ, ad tt-id-terreḍ, ad d-ternuḍ ula d kečč tiktubin ar dinna. Ma d lebɣi ad ilint akka dakini ɣur-neɣ di tmurt-nneɣ. Voilà, s wayakini kan ad nfak s wayakini, ad nfak s les images-akini, ad wen-iniɣ ǧǧiɣ-ken di lxir d lehna, ur ken-id-mlileɣ di tedwilin nniḍen, ma yebɣa Rebbi, ar tufat. Voilà.